Շատ սիրելիներ, կը բարեւենք ձեզի եւ այսօր, փառք Աստուծոյ, հետս ունիմ սիրելի քոյր մը Քրիստոսով, քոյր Թինա Նասանեան Կարապետեան։ Այսօր կ'ուզեմ քեզի հետեւեալ հարցումը հարցնել։ Հե՞չ պատահած է կեանքիդ մէջ, որ շատ տարիներ առաջ անձի մը հանդիպած ես եւ տարիներ վերջ այդ անձին հետ կը ծառայես կամ գործի ընկերդ եղած է, պատահած է այդպէս։ Կ'ուզեմ ձեզի ներկայացնել, ինչպէս շատերդ գիտէք, ես Լիբանան ծնած եմ եւ մայրիկս ամէն հինգշաբթի աղօթաժողովի կ'երթար եղբայրութեան եկեղեցին Լիբանանի մէջ։ Ուրեմն շատ անգամներ ես ալ իրեն հետը կ'ընկերակցէի։ Եւ այդ եկեղեցի մէջ շատ ընտանիքներ կային, որոնք Տէրը կը պաշտէին, Տէրը կը ծառայէին ամբողջ սրտով եւ հոգիով եւ կ'ուզէին Քրիստոսի փրկութիւնը տարածել։ Եւ կը յիշեմ, եկեղեցիին վրայ գրուած էր, եղբայրութեան եկեղեցիին վրայ՝ «Մենք կը քարոզենք խաչեալ Քրիստոսը»։ Այնպէս է։ Եւ այդ համարը ոչ Սուրբ Գիրք, այդքան Սուրբ Գիրք չէի գիտեր։ Այսինքն մօրս ընթերցանութիւնով է, որ ճանչցած եմ, գիտես, Սուրբ Գիրքը։ Եւ այդ համարը ինձ միշտ հարցնել տուած է, որ ինչ է Քրիստոսը, որ մենք կը քարոզենք խաչեալ Քրիստոսը։ Ուրեմն այդ ընտանիքներէն մէկը եղբայրութեան եկեղեցիին մէջ Նասանեան ընտանիքն է։ Բոլոր անոնք, որոնք Պէյրութէն են, շատ լաւ պիտի ճանչնան իրենց, բոլոր անոնք, որոնք եղբայրութեան շրջանակի մէջ են, անշուշտ, պիտի գիտնան իրենց, եւ Թինան այսօր այդ մեծ Նասանեան ընտանիքին ամենապզտիկ աղջիկն է, դուստրն է։ Եւ ես Թինան ճանչցած եմ պզտիկ տարիքէս, եւ երբ որ գիւղը եղած ենք, Խնչարայի կողմը կարծեմ, եւ քու մեծ քոյրիկդ, օրիորդ Եւնիկէն, կիրակնօրեայ կ'ընէր, եւ գիւղին պզտիկները կը հաւաքուէր, դուն, օրինակ, գիրքը որ պատմէր, դուն էջերը կը դարձնէիր, համար կը սորվեցնէիր մէջը մեզի, եւ երկու օր առաջ, որ երբ որ հետը կը խօսէի, ըսի, երբեք պիտի չի կրնայի երեւակայել, եթէ Աստուած ինծի 50 տարի առաջ ինծի ըսէր, որ օր մը դուն եւ Թինան պիտի ծառայէք եւ իմ մասիս պիտի խօսիք, պիտի ըսէի, որ ուրկէ ուր։ Այնպէս որ Աստուած, Աստուծոյ գործերը մենք չենք հասկնար։ Աստուած մեզի սկիզբէն երբ որ բաներ կ'ըսէ մեր կեանքին մէջ, մենք չենք կրնար ընդունիլ ատիկա, մինչեւ որ ժամանակը կու գայ եւ Տէրոջը գործը կը կատարուի։ Ուրախ եմ, որ այսօր Թինա քոյրը մեր հետն է, փառք կու տամ Աստուծոյ իր ժամանակին համար, փառք կու տամ Աստուծոյ իրեն յարատեւութիւնը Աստուծոյ ճամբուն մէջ, հոգեւոր ճամբորդութեան մէջ, եւ ունի իսկապէս սքանչելի կեանք, ունի իսկապէս սքանչելի վկայութիւն, որ դուն իրեն պիտի լսես հիմա, բայց մի քանի բառով ես ներկայացնեմ զինքը եւ մնացած առիթը իրեն պիտի ձգեմ։ Ուրեմն, ինչպէս որ ըսի, ծնած է Պէյրութ, Պետրոս եւ Վեհանուշ Նասանեաններու զաւակն է, իր հոգեւոր եւ երաժշտական ընտանիքի մէջ ծնած է, մշակուած է, կազմուած է։ 4 տարեկանէն սկսած է հետեւիլ դաշնակի դասընթացքներուն եւ անկէ վերջ անցած է Ամերիկա իր երաժշտական մասնագիտութիւնը ստանալու համար։ Եւ հետաքրքրական էր, որ համալսարանին մէջ, Ամերիկայի Bob Jones համալսարանին մէջը, երբ որ ստացած է Bachelor of Arts degree, միեւնոյն ատեն 120 աշակերտներու մէջ առաջին դասակարգը գրաւած է մրցանակի համար։ Ուրեմն ամուսնացած է հովիւ Գրիգոր Կարապետեանի, կ'ապրին Թորոնթոյի մէջ եւ ունին հինգ զաւակներ։ Թինա, փառք Աստուծոյ անգամ եւս քեզի համար, նախքան հարցումները հարցնելը, կ'ուզէի ներկայացնես Նասանեան ընտանիքը Աստուծոյ փառքին համար։ Շատ շնորհակալ եմ, Կարին, աս առիթին համար, որ ինծի տուիր, իսկապէս շնորհք մըն է Աստուծմէ եւ առանձնաշնորհեալ կը զգամ ինքզինքս, որ առիթ ունիմ Տէրոջս մասին խօսելու։ Ինչպէս որ ըսիր, այո, ծնած եմ շատ հաւատացեալ հոգեւոր ընտանիքի մէջ, Նասանեան ընտանիք, հայրս, Պետրոս Նասանեան, շատեր զինքը կը ճանչնային որպէս Ջրիոս Պիրետեր։ Շատ համարձակ եւ աւետարանչութեան մեծ երազով եւ եռանդով լեցուն, անծանօթին խօսող, ուրիշները Տէրոջը առաջնորդող, նոյնիսկ իր կտրտուած անգլերէնով Ամերիկայի օդակայաններու մէջը աշխատողներու խօսող ըսելով՝ «Do you know Jesus?» Եւ իրենք կ'ըսեն՝ «He's not working here»։ Այդ տեսակի համարձակ անձ մըն էր եւ մեզի ամէն առտու կը հաւաքէր, կ'աղօթէինք ընտանիքով։ Ուրեմն, ինչպէս Կարինը ըսաւ, մեր ընտանիքը կը բաղկանար հինգ զաւակները, որոնց ամենէն փոքրն եմ ես։ Ամենէն մեծ եղբայրս Լուտերն է, որ Հռութին հետ ամուսնացած է, որոնք ներկայիս կը ծառայեն Հայաստանի եղբայրութեան եկեղեցւոյ մէջ որպէս հովիւ։ Ատկէ առաջ ծառայած էին Վալանսի մէջ 10 տարի եւ հիմա ներկայիս մերթ ընդ մերթ Կիպրոսի եւ Հայաստանի միջեւ հոն կը ծառայեն։ Անկէց ետքը քոյրս Եւնիկէն, որ հաւանաբար շատերը ծանօթ էք, դարձեալ Հայաստան է հիմա, եւ ինքն ալ կը ծառայէ Մանկանց Աւետարանչութեան Ընկերակցութեան հետ, CEF, Child Evangelism Fellowship, կիրակնօրեաներ հիմնած է, կիրակնօրեայի ուսուցիչներ դաստիարակած է, դասաւանդութիւններ ըրած է եւ անոնց հետ առընթեր հոգեւոր ծառայութիւններ, տիկնանց մէջ, քոյրերու ժողովներ, թաղային ժողովներ, մանաւանդ Լիբանանի պատերազմի ատեն եւ այլն։ Եւ ունիմ եղբայր մը Ամերիկայի մէջ, որ անհաւատացեալ է, Տէրոջը կը ծառայէ, քոյր մը ունիմ, որ ներկայիս Փրակ կը գտնուի, հաւատացեալ, եւ ես ամենէն փոքրն եմ։ Ինչպէս ըսի, ուրեմն հայրս աղօթասէր մարդ մըն էր եւ շատ յաճախ, մանաւանդ շաբաթ օրերը, առտուայ կանուխ ժամը 6-ին կու գար մեր անկողիններուն քովը, բարձրաձայն կ'աղօթէր։ Կ'ըսէինք. «Հայրիկ, մէկ շաբաթ մը ունինք, ձգէ որ պառկինք»։ Բայց հիմա որ ետ կը նայիմ, կ'ըսեմ, ինչ օրհնութիւն է եղեր, որ չենք հասկցած այն ատեն։ 10-12 տարեկան երեխայ մը ի՞նչ պիտի հասկնայ։ Բայց ասանկ մեզի միշտ քաջալերող, յոյս ներշնչող, դէպի առաջ հրող, որպէսզի մեր բոլոր կարողութիւնները Աստուծոյ փառքին համար գործածենք, այդ տեսակ հայր մը ունեցած եմ։ Մայրս ալ ճիշդ հակապատկերը վերջին ծայր, ամչկոտ, քաշուող, վախկոտ, բայց շատ աղօթասէր։ Աղօթքի ցանկ ունէր թերեւս 120 հոգինոց կամ աւելի, իրիկունները որ քունը կը փախէր, կ'ելլէր, ամէն վերէն վար կ'աղօթէր բոլորին համար։ Եւ շատ աղօթքի պատասխաններ ստացած է։ Ուրեմն ասանկ շատ հաւատացեալ ընտանիքի մէջ ծնած եմ։ Այսինքն, աչքս բացեր եմ, միայն Սուրբ Գիրք լսեր եմ։ Կիրակնօրեայ, եկեղեցի, շաբաթը մէկ ժողով չէ, կիրակի երկու ժողով, շաբթուայ մէջ աղօթաժողով, ինչ որ ըլլայ։ Մեր ընտանիքը հոն էր։ Եւ մեր ընտանիքը միշտ դուռերը բաց եղած է աւետարանիչներ, որ կու գային Լիբանան, ամիսով մեր տունը կը մնային, ամիսով։ Փառք Աստուծոյ, շատ հիւրասէր ընտանիք ունեցած եմ, միշտ սեղաններ բացուած են իրենց եւ ամէն տեսակէտով օգտակար եղած են։ Ուրեմն ատի ինծի պատրաստած է, որ ես ալ հոգեւոր ծառայութեան մէջ ասանկ փափաքով մտնեմ, որ անոր համար ալ պիտի անդրադառնամ։ Այո։ Ասոր կողքին նաեւ, անշուշտ, թէ հոգեւոր, թէ ալ շատ երաժշտասէր ընտանիքի մէջ եղած եմ։ Մեծ քոյրս Եւնիկէն երգող, նուագող, միւս քոյրս կը նուագէ, եղբայրներս կ'երգեն, եղբօրս զաւակները, քրոջս զաւակը, իմ զաւակներս, կան շատ երաժշտասէր սերունդներ մէջտեղ ելած է։ Փառք կու տամ Աստուծոյ, որ, ինչպէս Կարինը յիշեց սկիզբը, 4 տարեկանէս քոյրս նկատած է, որ մէջս աստուածային, գերբնական, երաժշտական կարողութիւն եւ ձիրք կայ, որ կրնամ ըսել, որ ես ալ կը զարմանամ ամէն ատեն, կ'ըսեմ, ասի ինչպէս կ'ըլլայ, չեմ գիտեր։ Ուրեմն ինծի դրած են պետական երաժշտանոց 5 տարեկանիս, եւ առիթներ ունեցած եմ 12 տարեկանիս, որ Փարիզ երթամ։ Շատ քաջալերեցին, որ երթամ, որ մասնագիտանամ, որպէսզի հռչակաւոր բեմերու վրայ ըլլամ։ Բայց անշուշտ ես արդէն այդ տարիքիս եւ ոչ ալ ծնողքս, ատի չէր իմ կեանքիս երազը, որ ես որեւէ մէկ, you know, համար հրապարակի վրայ, բեմերու վրայ ըլլամ, որպէսզի որպէս երաժշտագէտ, որպէս դաշնակահար մեծ համբաւ ստանամ։ Ատի երբեք չէր իմ կեանքիս նպատակը։ Փառք Աստուծոյ, Աստուած առիթներ տուած է իրեն ծառայելու, թէ հոգեւոր, թէ դասական, որովհետեւ ներկայիս տղաս ջութակահար է եւ շատ ատեններ առիթներ ունեցած եմ հետը ելոյթներ ունենալու, դասական ելոյթներ, այսինքն թէ հայկական, թէ դասական։ Աստուած ձեւով մը այդ պապակն ալ լեցուցած է մէջս, ինչ որ է, ասքանը երաժշտական բանի գալով, հիմա Գալով թերեւս ընտանիքիդ համար, օրինակի համար, մեծ ընտանիք եղած էք, հինգ զաւակներ, օրինակի համար, ինչ դժուարութիւններ կամ ինչ բարենպաստութիւններ եղած է ամենափոքր ըլլալով։ Բարենպաստութիւնը ըսեմ, ամենուն սէրը վայելած եմ։ Շատ գուրգուրանք, շատ համակրանք, քաջալերանք, սէր, ընդունուածութիւն, սիրուածութիւն, աս բոլորը զգացած եմ մեծցած ատենս, թէ ծնողքէս եւ թէ բոլոր իմ քոյրեղբայրներէս։ Թերեւս եթէ ժխտական ցուցմունք մը պիտի ընեմ, ամենէն փոքր ըլլալովս պէտք է միշտ ամենէ ես լուռ կենայի, ես չեմ գիտեր, ես չեմ հասկնար, ես պէտք չէ խառնուիմ, ես իմ կարծիքս պէտք չէ արտայայտեմ, մանաւանդ մեր ատենները, երթանք 50-60 տարի առաջ մեր մեծցած ձեւը, որ երեխաները շատ արժէք չէին ունենար ընդհանրապէս։ Բայց կրնամ ըսել, որ ոչ մէկ ժխտական ազդեցութիւն ձգած է ատիկա վրաս, այլ ընդհակառակը, Փառք Աստուծոյ։ Ժամանակի ընթացքին խօսիլ ալ սորվեցայ, փառք Աստուծոյ, Աստուած։ Ճիշդ, կամ քեզի կ'ըսէին՝ աս տար, աս բեր, անիկա գնա ըրէ, Ճիշդ, այո, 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 հրամայական ասանկ ձեւով վերէն վար նայելու, չեմ ուզեր այդպէս ըսել, որովհետեւ այդ զգացումը երբեք չունիմ մէջս։ Բնական է, որ ըլլայ, բայց բնական է։ Յա։ Այո։ Բայց, այո, այսինքն անպատեհութիւն մը չէ, այլ ընդհակառակը օրհնութիւն է։ Իրականութեան մէջ, թերեւս ասա պէտք է ըսեմ, մայրս երբ որ ինծի յղի եղած է, արդէն մեծ եղբայրս 18 տարեկան էր։ So շատ ամօթով ասպէս իր յղութիւնը պահած է եւ տագնապով ասանկ բան եղած է, որ այսինքն ինչպէս կ'ըլլայ 18 տարեկան տղայ ունի եւ հինգերորդ զաւակը պիտի ունենայ, գիտէք, բայց Աստուած կարծես թէ ասանկ աւելուած, յաւելուած ասանկ օրհնութիւն մը տուեր է իրենց, քանի որ, ինչու ըսեմ, ոչ թէ իմ անձիս համար, երաժշտական այդ կարողութիւնը, որ Աստուած տուած է, աստուածային պարգեւ մըն է, ես ալ անոր համար սրտանց փառք կու տամ Աստուծոյ։ So, ասպէս։ Այո, փառք Աստուծոյ։ Իսկ օրինակի համար, ինչպէս որ շատերու պէս, օրինակ, կ'ըսենք, աչքս բացած եմ հոգեւոր ընտանիքի մէջ, բայց, գիտես, ինչպէս եղած է, որ դուն անձնական դէպքի մը կամ ինչպէս դուն Յիսուսը անձնականդ եղած է, հասկնալով սկսած ես իրեն, ըսենք, պաշտել։ Այո, շնորհակալ եմ, Կարին։ Ճիշդ է, հոգեւոր ընտանիքի մէջ աչքս բացի, ամէն ճշմարտութիւնները գոց գիտեմ, հոգեւոր դպրոց գացի, կենաց վարժարան, ամէն օր chapel, այսինքն պաշտամունք, ամէն օր Սուրբ Գիրքի դաս, համարներ գոց սորվիլ, ամէնը լեցուած, այսինքն լրիվ ուղեղս, սիրտս, էութիւնս Սուրբ Գիրքով թաթխուած։ Բայց ամէն գիշեր անկողին երբ որ կ'երթայի, խղճահարութեամբ կ'աղօթէի, ով Աստուած ներէ ինծի, ամէն գիշեր կ'ապաշխարէի։ Կ'ըսէի, եւ երբեք այդ վստահութիւնը չունէի, որ ես փրկուած եմ։ 8 տարեկան էի, քոյրս Եւնիկէն ինծի պատկերազարդ գիրք մը, անգլերէն էր, ուրեմն քանի որ ես անգլերէն չէի հասկնար, ինծի կը հայացնէր եւ կը պատմէր։ Եւ աս գիրքին վերնագիրն է Քրիստանիոսի ճամբորդութիւնը, The Pilgrim's Progress, որուն դերակատարը Քրիստանիոս, Pilgrim, կռնակին վրայ բեռ մը ունի, եւ այդ բեռը խաչին առջեւ երթալով որ կ'իյնայ եւ անդունդէն վար կը գլորի։ Ասի ինծի պատմեց, եւ ես այդ կռնակիս բեռը մեղաւոր ըլլալս կը զգայի, քանի որ քոյրիկիս հետ կը կռուէի, պատասխան կու տայի, you know, ասանկ բաներ կ'ընէի, որ կը զգայի, որ աննազանդ եղայ, կամ կատարեալ չենք, անշուշտ։ Ամէն գիշեր այդ ձեւով անկողին երթալուս համար, այդ պատմութիւնը որ լսեցի, ըսի, որ ես պէտք է խաչին առջեւ գամ։ Նոյն ժամանակ, ամառ, երբ որ գիւղ կ'ելլէինք, Տուար, Յասմիկ քոյր անունով տիկին մը կար, Տօնապետեան, որ գիւղին մէջը կիրակնօրեայ կ'ընէր։ Մինչեւ գրեթէ 40-50 պզիկներ կու գային տունի մը մէջ, եւ մեզի շատ գեղեցիկ նկարներով ֆլանելի վրայ Սուրբ Գիրքի պատմութիւնները կը պատմէր։ Օր մը շատ յստակ կը յիշեմ, ըսաւ. «Եթէ ապաշխարես, մէկ անգամ պէտք է ընես։ Պէտք չունիս ամէն օր ապաշխարելու։ Անկէ յետոյ մեղք պիտի գործես», ըսաւ, «բայց ներողութիւն կ'ըսես եւ Աստուած մեղքերդ կը ներէ»։ Ասի հասկցայ, 8 տարեկան հասակիս, քրոջս պատմութիւնը, այդ պատկերազարդ պատմութիւնը եւ այդ Քրիստանիոսի կռնակին բեռը, այդ բոլորը քով քովի Սուրբ Հոգին էր ասիկա, բերաւ ինծի ասանկ աղուոր մը ծրարեց, ես ինծի սենեակս մտայ, ճիշդ յուլիս 8-ը էր, կը յիշեմ, 8 տարեկան, ծունկի եկայ, ըսի, որ ով Տէր, այսօր ես քեզի կ'ընդունիմ, կ'ապաշխարեմ, մեղքերս կը խոստովանիմ, անունս կենաց գրքիդ մէջ գրէ, եւ ես գիտեմ, վստահ կ'ուզեմ ըլլալ, որ ես երկինք պիտի երթամ։ Եւ ատի եղաւ իմ ապաշխարութիւնս։ Անշուշտ, 8 տարեկան երեխայ մը որքան կրնայ աճիլ, ըմբռնել, կրնամ ըսել մինչեւ 12 տարեկանս ասանկ, 8-էն 12, 13, ասանկ, Սուրբ Գիրքը կը կարդայի ամէն օր, կը փորձէի բոլոր կարգով կարդալ, Ղեւտացւոց կը հասնէի, բան չէի հասկնար։ Կը ցատկէի։ Ինչ որ է, 12 կամ 13 տարեկան էի, պատանեաց համագումար ունեցանք գիւղը Խնչարա, վրաններու տակ։ Հոն է, որ եղբայրութեան քոյրերէն մի քանիներ մեզի Յիսուսի երկրորդ գալստեան մասին սերտողութիւններ ըրին։ Առաջին անգամն է կը լսեմ, ասանկ անդրադարձայ, որ ես աւելի լուրջ պէտք է առնեմ իմ հոգեւոր քայլերս։ Ես աւելի պէտք է, ասանկ, հոգեւոր աճումի վրայ աշխատիմ, իմ կեցուածքներուս վրայ, խորհուրդներուս վրայ, լեզուիս վրայ, ջղագրգռութիւններ չունենամ, նախանձ չունենամ, ասանկ կամաց-կամաց, աս բոլորը միասին աճումի առիթներ եղաւ։ Եւ անշուշտ այն ատեն մենք եղբայրութեան, երբ որ կ'երթայինք, շատ գեղեցիկ սերտողութիւններ կ'ըլլար, Փամպակեան եղբայրը կար, Ժամարկ եղբայրը կու գար, ուրտեղէն որ կու գար, դուրսէն աւետարանիչներ կու գային, քանի որ մեր տունն ալ շատ կը մնային, ասանկ անհատական շատ առիթներ կ'ունենայինք մտիկ ընելու, սորվելու եւ աճելու։ Եւ ուրեմն մէջը Հարցում մը պիտի հարցնեմ, ներողութիւն, օրինակ, աս քու ըսածներդ մօտաւորապէս 50 տարի ետեւ պիտի երթանք կամ աւելի ալ, աւելի ալ։ Կը խորհիս, որ այսօր, երբ որ այսօրուան հովիւներուն զաւակները, որ կ'ապրին այսօրուայ 21-րդ դարուն մէջ, կը խորհիս, որ աս ամէն թեքնոլոժիով, յառաջացումներով պիտի կարենային հնազանդ ըլլալ, չեմ ըսեր, որ հնազանդ չեն, բայց ազգայինի օրինակի համար, իրենց կեանքը, իրենց ժամերը, իրենց շաբաթավերջերը եկեղեցիով, Սուրբ Գիրքի սերտողութիւնով անցնել, հնազանդիլ իրենց ծնողներուն։ Շատ լաւ հարցում է, Կարին, ժամանակները շատ փոխուած են։ 50 տարի առաջ եւ հիմա սերունդները նոյնը չեն։ Տէրը նոյնն է, Սուրբ Հոգին նոյնն է, բայց, ինչպէս ըսիր, թեքնոլոժին կամ distraction, այսինքն, բաներ, որ իրենց ուշադրութիւնը ուրիշ տեղ կը տանի, այնքան աւելի իրենց ձեռքերու մէջն է, թելեֆոններուն վրայ, նոյնը չէ, բայց կ'աղօթենք, որ սերունդները, որ հիմա կան, եւ գալիք սերունդները Աստուած իրենց լման գրկէ, առնէ եւ սեղանին շուրջը դնէ, հոգեւոր սեղանին շուրջը, ընթրիքի նստին Աստուծոյ հետ, աղօթքս ատ է։ Այո, այո։ Ուրեմն կամաց-կամաց քուկին հոգեւոր կեանքդ աճեցաւ եւ անկէ ետքը Ամերիկա որ գացիր, տակաւին ամուսնացած էիր կամ չէիր ամուսնացած։ Չէ։ Ուրեմն, 18 տարեկան էի, արդէն պատերազմի մէջ էր Լիբանանը, ապագայ չկայ, երկրականութիւն չկայ, անորոշութիւն, ո՞ւր պիտի ուսանիմ, չենք կրնար մէկ թաղէն միւսը ապահով երթալ, ասանկ խառնիճաղանջ վիճակ մը։ Այն ատեն առիթ բացուեցաւ ինծի, որ Ամերիկա երթամ ուսանելու, որպէսզի երաժշտական բանս յառաջացնեմ, հոգեւոր համալսարան։ Միսիոնար մը կար Կիպրոսի մէջ, որ յաճախ Լիբանան կու գար, ինծի քաջալերեց, որ Bob Jones University երթամ, ինքը անտեղէն աւարտած էր։ Ուրեմն, դիմումները կատարեցինք, մինչեւ վիզան գայ, աս ան։ Նոյն ժամանակ, մէջս բայց շատ մեծ փափաք կայ, որ ես կ'ուզեմ full time, լրիվ ժամանակով Աստուծոյ ծառայել, ինչպէս ես ալ չեմ գիտեր։ Բայց շատ, շատ մէջս փափաք կայ, կ'ուզեմ աւետարանչութիւն ընել, հոգիներու բեռնաւորում կը զգայի մէջս, դպրոց ընկերուհիներուս կը վկայէի։ Արդէն 10-11 տարեկանէս եկեղեցի մէջ նուագելու սկսայ, 12 տարեկանէս կիրակնօրեայ ընելու սկսայ։ Քիչ մը որ մեծցայ, 15-16 պատանեաց խումբ կ'ունենայինք, Bible study կ'առաջնորդէի։ Ուրեմն մէջս աս բոլորը կար, բայց ես ինչպէս ասի պիտի իրականացնեմ։ Ճիշդ այն ատեն էր, որ ամուսինս, որ ինքն ալ մեր եկեղեցւոյ երիտասարդներէն էր եւ Անգլիա գացած էր 2 տարի ուսանելու, աստուածաբանական, եւ եկաւ Լիբանան ծառայեց 1 տարի, եւ պիտի ետ մեկնէր, Քանադա պիտի գար, West Coast, այսինքն Ալբերտա, իր աստուածաբանութիւնը ընելու 4 տարի։ Ես 18 տարեկան եմ, ինձի ձեւով մը, message-ով մօտեցաւ, որ ինձմով հետաքրքրուած է։ Ես ալ շուարած, ես չեմ գիտեր։ Միակ բանը ան է, որ ես կ'ուզեմ հոգեւոր ծառայութեան մէջ ըլլալ, անդրադարձայ, որ ասի լաւագոյն առիթն է, եւ Տէրոջը առջեւ կեցայ, ըսի, որ ով Տէր, կ'ուզեմ խօսքէդ ինձի առաջնորդես։ Եւ ասանկ պարզ չի բացի Սուրբ Գիրքը։ Գիտէք, շատեր կ'ըսեն, որ ով Աստուած ինչ պիտի ըսես, կը բանան անանկ։ Նու, իմ կարդացած տեղս ուր որ էր, ամէն օր որ կը կարդայի հաւատարմաբար, հաց բացի եւ ճիշդ 128-րդ Սաղմոսը եկած էր, ուր ընտանիքի Սաղմոս է եւ կ'ըսէ հոն. «Քու կինդ քու ներսիդիդ, քու տանդ ներսիդին ձիթենիի տունկի պէս, որդիներդ սեղանիդ չորս կողմը ձիթենիի տունկի պէս ըլլան»։ Ահա Տէրոջմէ օրհնուած մարդը այսպէս պիտի ըլլայ։ Ուրեմն ընտանեկան Սաղմոս էր։ Ասի երբ որ կարդացի, ըսի որ ասի Աստուծմէ ինծի ուղղութիւն է։ 18 տարեկան եմ, բայց մի այն ատեն չամուսնացայ։ 4 տարի ետքը ամուսնացայ, 22 տարեկանիս, մինչ այդ ես ալ Ամերիկա գացի իմ երաժշտական, հոգեւոր երաժշտութեան մարզին մէջը մասնագիտացայ եւ ամուսինս ալ Ալբերթայի մէջ Prairie Bible Institute հոն իր աստուածաբանութիւնը կ'ընէր, եւ ամուսնացանք Լոս Անջելես եւ վերադարձանք Լիբանան, քանի որ ուզեց, որ մեր եկեղեցիին ծառայէ, որ իրեն ատքան օգտակար եղած էին իր աստուածաբանական, դպրոցական ուսուցմունքներուն եւ այլն։ Աստուած մեզի պատրաստ, հա, ըսէ, եւ հետաքրքրական է, որ ինչպէս որ քու ծնողքդ հինգ զաւակներ ունեցած են, Տէրը օրհնած է ձեզի հինգ զաւակներով։ Կ'ուզե՞ս իրենց մասին խօսիլ։ Հիմա հոն պիտի գամ։ Ուրեմն Լիբանան վերադարձանք, 5 տարի պատերազմ։ Պատերազմի մէջ երկու զաւակ ունեցայ, Դաւիթը եւ Մեղեդին։ Եւ երկուքին ալ ծնելէ մէկ օր առաջ ահաւոր ռմբակոծում կ'ըլլայ կոր։ Ըսի, «Ով Աստուած, ես ինչպէս հիւանդանոց պիտի երթամ»։ Բայց յաջորդ օրը կարծես բան մը չկայ, անոնք որ պատերազմի երկիրներէն են, Սուրիա, Լիբանան, կը հասկնաք, փառք Աստծո, 5 տարի հոն երկու զաւակ ունեցանք, ծառայեցինք, անշուշտ ես այն ատեն մամա էի, պզտիկ կը մեծցնէի, ժողովներէն չէի բացակայեր, բայց եւ կը նուագէի, բայց որեւէ մէկ ուրիշ ծառայութիւն չէի կրնար ընել, քանի որ երեխայ կար քովս։ Ուրեմն, քանի որ ամուսինս green card ունէր, պէտք է Ամերիկա գար եւ Ամերիկա պէտք է ապրէինք։ Ուրեմն փոխադրուեցանք Ամերիկա եւ հոն ալ դարձեալ Փասադենա եղբայրութեան եկեղեցիի մէջը որպէս երիտասարդաց առաջնորդ զինքը ընդունեցին, youth pastor, եւ հոն գրեթէ մինչեւ 100 երիտասարդ կու գար, երեքշաբթի իրիկունները սերտողութիւն կ'ըլլար, կիրակի իրիկունները կ'ըլլար, շատ սքանչելի բեղուն շրջան մը անցուցինք հոն։ Անշուշտ ես երրորդ զաւակս ունեցայ հոն, Յովնաթանը ծնաւ Ամերիկայի մէջ, եւ ատ ընթացքին էր, որ քանի որ երաժշտական շատ լաւ background ունիմ, զօրաւոր, եւ իմ երաժշտական ասպարէզս հոգեւոր երաժշտութիւն էր, sacred music, սորված էի ինչպէս գործիքաւորումներ ընել երաժշտական, սեպենք թէ ջութակներու, սրինգներու, փողերու եւ այլն, եւ երգչախումբ, քորթեթներ, թրիոներ, շատ-շատ ատ բանով զբաղուեցայ ատ տարիներուն, որ Լոս Անջելես կ'ապրէինք, եկեղեցիի մէջը, քանի որ շատ մեծ եկեղեցի էր եւ շատ երիտասարդութիւն կար, որոնք կը նուագէին, աս ձեւով շատ օգտակար եղայ։ Անկէց ետքը, 1990-ին էր, Ամերիկայէն քշելով, երեք զաւակ կայ, 6 տարեկան, 3 տարեկան եւ 8 ամսու, քշելով մենք եկանք Քանադա։ Ես չեմ գիտեր ուր կու գամ, միայն գիտեմ, որ հոստեղ եղբայրութեան եկեղեցին կու գանք, մէկը չեմ գիտեր հոս, չեմ ճանչնար անհատապէս, այսինքն մօտիկ մէկը չունիմ, ընտանիք չունիմ, միայն ընկերուհիս կար, Սեդան Բարսեղեան, Գազանճեան, որ հետը շատ մօտիկ էի, մտերիմ էի։ Եւ եկանք հոս եկեղեցիի մէջը, ծառայեցինք, եւ Աստուած ետքը մեզի երկու հատ զաւակ տուաւ հոս, Սիրակը եւ Քարիսան։ Ուրեմն իմ ալ հինգ զաւակներուս մեծին եւ ամենէն մեծին եւ ամենէն պզտիկի միջեւ 17 տարի տարբերութիւն կայ։ Եւ յիշեցի մամաս, որ 36 տարեկանին ինծի յղի ըլլալուն համար շատ գէշ զգացած է։ Ես ալ 40 էի, երբ որ իմ վերջին զաւակս պիտի ունենայի։ Ըսի, որ ով Աստուած, աս զաւակը, ըսի, ես հաւատքով քեզի կը յանձնեմ, պիտի չամչնամ եւ գլուխս վար պիտի չըլլայ, այլ ընդհակառակը, պիտի հպարտ ըլլամ, քանի որ դուն ես արգանդը բացողը, դուն ես տուողը, եւ ինչպէս 127-րդ Սաղմոսն ալ կ'ըսէ, կապարճը լեցուն է, մեր փափաքը ատ էր։ Եւ աս ալ ըսեմ, որ ատ ընթացքին ես 17 տարի homeschooling ըրի։ Արդէն Ամերիկայէն սկսած էի, հոս փոխադրուեցանք, 17 տարի homeschooling, այսինքն հինգ պզտիկներուդ, հինգ պզտիկներուդ։ Well, հինգին ալ ըրած եմ։ Հինգերորդը դեռ պզտիկ էր։ Այո, այսինքն ես արդէն երեք հատին հետ սկսայ։ առաջ Դաւիթին մեղեդին հետ սկսայ, Յովնաթանն ալ մանուկ էր, երեխայ էր, յետոյ երրորդը մտաւ, յետոյ չորրորդը ծնաւ, մէկ կողմէն ամէնը կառավարելով, քիչ մը ասոր, քիչ մը անոր, ամէն մէկ կողմէն կը քաշկռտեն ինծի, ատեններ կ'ըլլար, որ կ'երթայի արտաքնոց դուռը կը կղպէի եւ կ'ըսէի, որ ինծի privacy տուէք, քանի որ չունէի։ 24 ժամ հետերնին եմ, 17 տարի, եւ անշուշտ յետոյ արդէն Դաւիթը գրեթէ high school-ը վերջացուց, արդէն Քարիսային երբ որ սկսայ, Քարիսան երբ որ 6 տարեկան պիտի ըլլար, ալ յոգնեցայ, եւ այն ատեն քոյրդ Թամարը Ալվարեան, որ Թորոնթօ կ'ապրէին, ինծի ըսաւ, որ հոս շատ աղուոր հոգեւոր դպրոց մը կայ, ինչո՞ւ չես դներ հոն պզտիկներդ։ Բայց ըսի, հոգեւոր դպրոցները շատ թանկ են, սուղ են, ես չեմ կրնար, ես ինչպէ՞ս պիտի աշխատիմ հոն։ Ըսաւ, գնա տնօրէնուհին հանդիպիր։ Հանդիպեցայ տնօրէնուհին, ըսի, որ երկու երեխայ ունիմ, երկու պզտիկներս են, այսինքն, որ դպրոց պիտի դնեմ, եւ ըսի, իմ բանս, ասպարէզս երաժշտական է, ըսի։ Ինծի ըսաւ, որ մենք, ըսաւ, հիմա երաժշտական ուսուցիչի պէտք չունինք, ըսաւ։ Ես միտքէս ըսի, որ ով տիկին, ըսի, դուն անանկ ըսէ, ըսի, բայց եթէ Աստուած ինծի հոս դուռ կը բանայ, դուռը պիտի բանայ, ըսի։ Ինծի ըսաւ, որ ռեզյումէդ բեր տուր, ըսաւ, քու, ըսաւ, այսինքն, ինչ կ'ընես, ինչ ըրած ես, ինչ ուսանած ես, ինչ որ է, տարի դրի, ձգեցի հոն, տուն եկայ։ Երկու շաբաթ յետոյ հեռաձայն ըրաւ աս կինը ինծի։ Ըսաւ, որ շատ անհրաժեշտ, օրական 2 ժամ պէտք ունինք, ըսաւ, կու գա՞ս։ Ես մինչ այդ երկու պզտիկներուն տուն homeschool կ'ընեմ կոր։ Ամուսինիս ըսի, ըսաւ, որ գնա։ Ուրեմն կը դասաւորէի իրենց դասերը, ժամը 1-էն 3 կ'երթայի, ոտքս դրի, ամէն օր կ'աղօթէի։ Դպրոցին վերջին օրը պիտի գոցուի, տնօրէնուհին ինծի կանչեց, ըսաւ, որ կ'ուզե՞ս քեզի գործ տանք, part time։ Անպայման, ըսի։ Ուրեմն 4-5 տարի part time մտայ, անկէց յետոյ full time ինծի պէտք ունեցան, ուրեմն չորրորդ դասարանի, 6 տարի չորրորդ դասարան ըրի, որուն ատեն իմ աղջիկիս ալ դաս տուի եւ Թիմոթիին, Թամարին տղային դաս տուի։ Հետաքրքրական է։ Յետոյ վեցերորդ դասարանի, 11 տարի ալ վեցերորդ դասարանի դասընթացքը ըրի, այսինքն դաս տուի ըսելով, ըսել կ'ուզեմ, որ Սուրբ Գիրք, գիտութիւն, աշխարհագրութիւն, պատմութիւն, անգլերէն լեզու, գրել, ամէն բոլոր դասերը կու տայի։ Փառք Աստուծոյ, ես ուսուցչական բան չունիմ, ենթահող չունիմ, բայց քանի որ շատ կը փափաքէի ուսուցչութիւն ընել, 17 տարի ալ homeschooling-ը, ամէնը միասին, ասանկ կարծէք թէ package մը եղաւ եւ Աստուած աս գործը տուաւ։ Եւ հոս ըսեմ, որ աս դպրոցին մէջը 6 տարի ամէն երկուշաբթի առտու մամաներ կը հաւաքուէին աղօթքի։ Քանի որ ժամերս կը յարմարէր, ինծի իրենց որպէս առաջնորդ դրին։ Ուրեմն 6 տարի ամէն երկուշաբթի աս մամաները կու գային, քորէացի, չինացի, եգիպտացի, քանատացի, արաբ, ամէնը կը հաւաքուէին, իրենց պզտիկ Bible study մը կ'ընէի, ետքը խումբերու կը բաժնուէինք դպրոցին համար, բոլոր աշակերտներուն անունով, ուսուցիչներուն, տնօրէնութեան կ'աղօթէինք։ Եւ հաւատացէք, որ ես ունեցեր եմ աշակերտներ, թէեւ հոգեւոր դպրոց է, բայց շատ անապաշխար ընտանիքներ կը ղրկէին իրենց զաւակները եւ հետս աղօթած են, ատիկա ինծի շատ մեծ սրտի գոհունակութիւն տուած է, շատ-շատ։ Եւ մինչեւ այսօր կ'աղօթեմ, ով Տէր, կ'ըսեմ, հիմա աս երեխաները, որ ձեռքիս տակէն անցան, ո՞ւր են, թերեւս ամուսնացան, բժիշկներ ելան, ինչ որ եղան, թող յիշեն ինչ որ սորված են, ինչ որ ցանած եմ իրենց մէջը առաջ Աստուած։ Ուրեմն ասիկա բաւական քեզի background տուի։ Այո, այո, հետաքրքրական է, բայց միեւնոյն ատեն դուն խօսիս, հարցում ունիմ, Դաւիթը գիտենք ինչ կը նշանակէ, մեղեդին գիտենք ինչ կը նշանակէ, Յովնաթանն ալ գիտենք, որ Սուրբ Գիրքին Հին Կտակարանի մէջ Սաւուղի տղան էր, բայց Քարիսա եւ Սիրակ ի՞նչ նշանակութիւն ունին։ Սիրակը սիրոյ ակ։ Եւ թերեւս հոս ալ մէջբերեմ ըսեմ, Դաւիթը չի ծնած, երբ որ յղի էի, գիտէք, ամէն մամա փափաք կ'ունենայ, կ'ըսէ, որ զաւակս բժիշկ թող ըլլայ, փաստաբան թող ըլլայ, ասինչ թող ըլլայ։ Ով Տէր, կ'ըսէի, ես ոչ կը փափաքիմ փաստաբան ըլլայ տղաս, ոչ ալ բժիշկ։ Հապա իրական քու զաւակդ թող ըլլայ։ Աս կ'աղօթէի։ Ես ալ 22-23 տարեկան, I mean, ես ալ երեխայ էի, բայց ատիկա կ'աղօթէի։ Եւ Աստուած աղօթքս լսեց եւ իմ չուզածս տուաւ, քանի որ Դաւիթս այսօր փաստաբան է եւ բոլոր սրտով Տէրոջը կը ծառայէ։ Փառքը Աստուծոյ կ'երթայ միայն, քանի որ ինքն ալ հնազանդ զաւակ եղաւ, ամէն բան որ ուսուցանեցի իրեն, առաւ եւ ինքն ալ բոլոր սրտովը հետեւեցաւ, եւ այսօր մենք մեր եկեղեցի մէջը տարիներով ինքը, եթէ կիրակնօրեայ պէտք է, ամառը VBS-ները ամէն ինքը կ'առաջնորդէ, երիտասարդաց մէջ, պատանեաց մէջ, կիրակնօրեայի մէջ, եւ worship leader է, երգերը ինքը կ'առաջնորդէ։ Փառք Աստծո ատոր համար։ Գալով հիմա մեղեդին անունն ալ, ուզեցի որ musically, ասանկ, երաժշտական բանով, ասանկ, շատ ինքնուրույն անուն է հայերէն մեղեդի, այդ իմաստով դրի, ինքն ալ շատ musical է, թէեւ հիմա ասպարէզի մէջ չի հետեւիր։ Յովնաթանին համար ալ աղօթեցի, որ ով Տէր, ըսի, Դաւիթ եւ Յովնաթանը ինչպէս իրարու շատ-շատ մտերիմ էին, այդպէս ըլլան, եւ իրապէս երկու եղբայր շատ, շատ մօտ են իրարու, փառք կու տամ Աստծո։ Սիրակը, աղջիկ կը սպասէի ես, եւ չուզեցի ultrasound-էն գիտնալ, եթէ տղայ է, բայց Աստուած տղայ տուաւ, եւ իր անունը դրինք Սիրակ, ըսել է սիրո ակ։ Եւ իրեն համար ալ կ'աղօթէի, որ կեսուրիս բնաւորութիւնը ունենայ, քանի որ շատ, շատ խոնարհ, համեստ, հաւատացեալ հոգեւոր կեսուր մը ունեցած եմ, եւ հոս ալ մէջբերեմ, իր մասին ալ ըսեմ, երբ որ ինքը իմ ամուսինիս յղի եղած է, անունը Գրիգոր դրած է, ըսելով. «Ով Աստուած, թող այս երեխան Գրիգոր Լուսաւորիչի պէս հայ ազգի մէջ լուսաւորէ»։ Եւ ամուսինս ալ 17 տարեկանին եղբայրութեան եկեղեցւոյ համագումարի մէջ ապաշխարած է Շուէրի մէջ, եւ մինչեւ այսօր բծախնդիր, Աստծո հաւատացեալ, հետեւող, այդ ձեւով կը շարունակէ։ Ուրեմն Սիրակին գալով, այդ ճիշդ կեսուրիս բնաւորութիւնը ունի, շատ խաղաղասէր, խոնարհ, ասանկ, այդ բանը կը տեսնեմ իր մէջը։ Իսկ Քարիսան, Քարիսային անունը յունարէն անուն է, Քարիս, Խարիս, շնորհք ըսել է։ Եւ շնորհք, այսինքն շնորհիկ, grace, աս անունները շատ, ասանկ, յիշուած են ըսելով, որոշեցինք, որ ասանկ քիչ մը աւելի original անուն մը, յունարէնին երթանք եւ Քարիսա ընենք, ետեւն ալ այբ մը դնենք, որ աղջիկը անունի պէս ըլլայ, ասանկ Քարիսա։ Եւ ինքն ալ այդ շնորհքի իմաստով, այսինքն, այդ իմաստը տուած ենք իր անունին։ Շատ հետաքրքրական անուններ են, փառք Աստծո։ Եւ ատիկա վստահ եմ, որ, սիրելիներ, դուք ալ կը նշմարէք, որ երբ որ զաւակ մը հոգեւոր ծնողք կ'ունենայ, հոգեւոր ըսելով Աստուծոյ վախը ունեցող, Աստուծոյ ճամբաները քալող, ինչպէս իրենց զաւակներն ալ նոյն ճամբուն մէջ կը շարունակեն քալել։ Հոգ չէ, շատ անգամներ կը շեղին կեանքի պայմանները, տարիքը, կացութիւնները, բայց իրենց մէջ ցանուած կ'ըլլայ խօսքը եւ փառք Աստուծոյ, որ կը շարունակուի սերունդէ սերունդ։ Հիմա, օրինակի համար, հինգ զաւակներու մայր ես, բայց զաւակ ըլլալէն առաջ որոշեցիր հովիւի կին ըլլալ։ Կրնա՞ս մեզի ամփոփ կերպով, շատ ամփոփ կերպով մեզի ըսել, ինչ են մարտահրաւէրները, ինչ են, ըսենք, դժուարութիւնները հովիւի կին ըլլալու, եւ մանաւանդ ինչպէս Աստուծոյ շնորհքը քեզի միշտ մխիթարած է եւ քեզի քաջալերած եւ ուժ տուած է։ Այո, thank you, Կարին։ Ինչպէս ենթահողս արդէն ըսի, հոգեւոր ընտանիքը ոչ թէ միայն հոգեւոր էր մեր ընտանիքը, կարծես ես հովիւի ընտանիքի մէջ մեծցած էի։ Անոր համար հովիւի կին ըլլալը սկիզբը ինձ երբեք, ասանկ, բան չեղա, overwhelming կ'ըսեն անգլերէնով, այսինքն, չի ճնշուեցաւ։ Շատ նորմալ զգացի։ Արդէն ես ամէն ժողովներու պէտք է երթամ։ Արդէն երեխաներս ամէն ժողովի հետս պիտի քաշեմ, կանուխէն մենք հոն պիտի ըլլանք, դուռը մենք պիտի բանանք, դուռը մենք պիտի գոցենք։ Ընդունուած էր աս ինձի համար։ Օր մը չեմ պայքարած ամուսինիս հետ ասոր համար։ Փառք Աստծո, Աստուած ան ալ գիտէր։ Բայց անշուշտ, երբ որ Թորոնթօ եկանք եւ հոս առանձին էի, ընտանիք չունիմ, եւ մօտիկ հարազատ, ասանկ, չի կայ մասնաւոր, եւ որոշ դժուարութիւններ ալ եղան հոս, այն ատեն է, որ շատ ճնշում զգացի, չեմ ըսեր depression-ի գացի, ոչ, բայց չէ՞ որ homeschool ալ կ'ընէի, օդն ալ հոստեղը երբեմն, երբ որ ձիւն է, բուք է, մութ է, ասոնք ամէնը ազդակներ են, որ կ'ազդեն մեզի։ Չեմ կրնար ըսել, որ ամէն բան շատ դիւրին եւ հեզասահ եղած է, օրեր եղած է, որ պայքարած եմ։ Աստծո չեմ ըսած, ինչու հովիւի կին եղայ, երբեք, երբեք չեմ հարցաքննած։ Ատիկա միշտ ուրախութեամբ ընդունած եմ եւ կրնամ ըսել, որ ամուսինս ալ, մենք իրարմէ շատ տարբեր ենք։ Ես, օրինակ, շատ աւելի impulsive, ասանկ, նետուող, չի խորած խօսող, զգացումով շարժող, քանի որ ալ երաժիշտ եմ, ասանկ աւելի ատ հակումը ունիմ, ինքն ալ աւելի միտքը գործածող, կը հանդարտ կը կենայ, կը մտածէ, կ'ուզէ իմաստութեամբ շարժիլ, so ինծի շատ օգտակար եղած է, որ հանդարտեցնէ ինծի, որ ամէն բան զգացումով չի շարժիմ, ամէն բանի տակը չընկրկիմ։ So ատոր մէջը Աստուծոյ շնորհքը տեսած եմ ատ ձեւով։ Բայց անշուշտ միշտ եղած է, որ մենք դուռը պիտի բանանք, պիտի գոցենք, բան մը եթէ պիտի կազմակերպուի, մեզմէ կ'անցնի, ես պէտք է գիտնամ, ես պէտք է տեղեակ պահեմ, տունս հիւրեր պէտք է ընդունիմ, վերջին վայրկեանին կարգադրութիւն պէտք է ըլլայ, օրինակ, դուռս պէտք է բանամ, ճիշդ անցեալները եղաւ, մէկը դուրսէն հիւր մը եկած էր, պէտք է մէկն ալ հոս գար, Գանատայի ուրիշ քաղաքներէն, ճիշդ ժողովէն մէկ ժամ առաջ մէկը ինծի խնդրեց, որ յարմարութիւն մը ունի՞ք, կրնա՞ք կարգադրութիւն մը անել զաւակիս համար։ Իմ տունս ալ հիմա քիչ մը նորոգութիւն կ'ըլլայ, որ տակնուվրայ է, բայց ըսի, ի՞նչ պիտի ընենք, հարէ դուռդ բաց ըսի, ընդունիր։ So, փառք Աստուծոյ, այսինքն, Այո։ Ատիկա Աստուծոյ շնորհքը շատ տեսած եմ, շատ։ Եւ կը հաւատամ, որ ծնողքիս աղօթքները, թէեւ իրենք գացած են, բայց տակաւին վրաս կը հանգչի։ Եւ հիմա որ ծնողքս չի կան, շատ ատեն մեծ քրոջս Եւնիկէին կ'ըսեմ, Եւնիկէ, հաճիս աղօթէ ինծի համար։ Աս պէտք ունիմ, աս պէտք ունիմ, ատ զօրաւոր աղօթքի ցանցը կը զգամ։ Եւ անշուշտ եկեղեցի մէջ ալ հոգեւոր զօրաւոր քոյրիկներ կան, որոնք կ'աղօթեն։ Հոս ի միջանկեալ ըսեմ, որ թերեւս հոս է յարմար տեղ ըսեմ, Կարին, եթէ կը խորհիս հետո ըսեմ, ինծի ըսէ։ Հա, չէ, խնդրեմ։ Ասկէց ուրեմն մօտաւորապէս 15-16 տարի առաջ էր, մեր եկեղեցին առաւօտեան աղօթքները սկսաւ։ Առտուայ 5-ին։ Քորէացի միսիոնար մը եկաւ, ուրտէ մեր անունը գտեր է, չեմ գիտեր, ինտերնետէն գտեր է, հեռաձայն ըրաւ ամուսինիս, ըսաւ, որ եկեղեցինիդ պիտի գամ, պիտի քարոզեմ, եկաւ, քարոզեց, դուք, ըսաւ, ամէն առտու պիտի գաք ժամը 5-ին աղօթք պիտի ընենք։ Եւ գացինք։ Ինչու համար ատիկա առաջարկեց ձեզի։ Քանի որ հաւանաբար ծանօթ էք, Քորէայի մէջ 100 տարի առաջ, թերեւս աւելի ալ, աս early morning prayer, առաւօտեան աղօթքները սկսած են, եւ ատոր վրայ Քորէան շատ յաջող, ասիկա անշուշտ Հարաւային Քորէայի համար կ'ըսեմ, յաջող, հոգեւոր, մեծ արթնութիւն եղած է։ Ուրեմն ինքն ալ քորէացի միսիոնար ըլլալով, իր վրայ առած է, որ երթայ տարբեր տեղեր, տարբեր ազգերու մէջ սկսի, Աստուած կ'երեւի մեզի առաջնորդեր է, չեմ գիտեր։ Գրեթէ 13 տարի ըրինք մենք ասիկա։ Եւ ես հոն առաւօտեան ատ աղօթքներուն որ կ'երթայի, ատեններ եղեր է մինչեւ 30 հոգի եղեր ենք։ Բայց ընդհանրապէս 5-էն 7-ը, Առաւօտեան 5-ին։ 5-ին, 5-ին, այո։ Մուս-մութ դուրս կ'ելլենք եւ հոս Գանատայի մէջ ձիւնին, ձիւն մաքրել կայ, երթալ կայ եկեղեցի, բարեբախտաբար եկեղեցիէն շատ մօտ ենք։ Գիտես ինչու կ'ըսեմ, որովհետեւ առաւօտեան աղօթքներ շատ կան հիմա Zoom-ի վրայ, եւ մարդիկ դժուարութիւն ունին ժամը 6-ին արթննալու եւ մտիկ ընելու եւ օրհնելու, բայց դուք ֆիզիկապէս գացած էք այդ ձիւնամրրիկին, փոթորիկին, եւ ասի 13 տարի, եւ ամէն օր, ամէն օր։ Ամէն օր, ամէն օր, շատ հաւատարիմ գացինք, երբեմն խումբը հինգ կ'ըլլար, 10 կ'ըլլար։ Հոն ուրեմն շատ զօրաւոր քոյրիկներ կային, որ միասին կը կիսուէի իմ բոլոր նեղութիւններս, դժուարութիւններս եւ միասին ասանկ ձեռքերս վեր կը բռնէին, ինչպէս Ահարոն եւ Ովր Մովսէսի ձեռքերը վեր բռնեցին Սինա լերան վրայ, որպէսզի ժողովուրդը պատերազմը չի կորսնցնէ, ատ հոգին զգացի։ Եւ հոն էր, որ ես ասանկ տարբեր անձ մը եղայ։ Ոչ թէ փրկուած չէի, անշուշտ փրկուած էի, 8 տարեկանիս, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, եւ ատեն-ատեն ասանկ այցելութիւններ ունեցած եմ, բայց ատ առաւօտեան աղօթքներուն Աստուած տարբեր անձ մը ըրաւ ինծի, աղօթքի զօրաւոր հոգի մը դրաւ մէջս, որ ամէն բան աղօթքով պայքարիմ։ Եւ ես իմ ուժերուս չի վստահիմ։ Ատ ուղղութեամբ Սուրբ Գիրքէն ձեզի աս մի քանի բաներ կ'ուզեմ ըսել, թէ ձեւով մըն ալ ասանկ պզտիկ խորհրդածութեան մըն ալ փոխանցեմ ասիկա։ Ձեւով մը մեր կեանքերը ծառի կ'ուզեմ նմանցնել։ Ծառ, հաւատացեալին կեանքը, փրկուածին կեանքը։ Եւ ատոր համար Կողոսացիսի մէջ շատ գեղեցիկ երկու համար կայ, Կողոսացիս 2:6 եւ 7, որ կ'ըսէ. «Ուստի ինչպէս ընդունեցիք Քրիստոս Յիսուս Տէրը, անով քալեցէք, արմատ կապած ու անոր վրայ շինուած ու հաւատքի մէջ հաստատուած, ինչպէս սորվեցաք եւ անոր մէջ աճեցէք գոհութիւնով»։ Ուրեմն հաւատացեալը պէտք է արմատանայ։ Այո, թէեւ ես հոգեւոր ընտանիքի մէջ ծնած էի, թէեւ հոգեւոր դպրոց գացեր եմ, եկեղեցիէն բացակայ չեմ եղած, բայց աս ամէնը չի նշանակեր, որ ես արմատացած եմ, եթէ ես անձնապէս Յիսուսը որպէս իմ փրկիչս չխոստովանէի։ Անկէց ետքը, փրկուելէն ետքը, ապաշխարելէն ետքը աճիլ պէտք է, չէ՞։ Արմատանալ, արմատները խորունկ նետել, եւ այդ արմատանալը դիւրին ընթացք մը չէ։ Եւ միտքս դարձեալ կու գայ Յովհաննու 15-րդ գլուխը։ Յովհաննու 15-ը, որ Յիսուս կը խօսի, որ ինքը որթն է եւ մենք ճիւղերն ենք։ «Ես եմ», կ'ըսէ, «ճշմարիտ որթը եւ իմ Հայրս մշակն է»։ Յովհաննու 15-րդ գլուխէն կը կարդամ։ «Ամէն ճիւղ, որ իմ վրաս է ու պտուղ չբերեր, կը կտրէ զանիկա, եւ ամէնը, որ պտուղ կը բերէ, կը մաքրէ զանիկա, որպէսզի ալ աւելի պտուղ բերէ»։ Աս համարը անցեալները կը կարդայի կոր եւ Սուրբ Հոգին աս խորհուրդը մէջս դրաւ, որ եթէ դուն արմատացած ես Աստուծոյ վրայ, որթին վրայ, այսինքն ճիւղ մըն ես, եւ տերեւներ ունիս վրադ, խճողուած ես, պտուղներ կան, եթէ չի կայ, Աստուած պիտ կտրէ, պիտ նետէ քեզի։ Ուրեմն եթէ փրկուած ես, բայց պտուղ չի կայ կեանքիդ մէջը, պիտի ինքզինքիդ հարցնես, որ իրակա՞ն է, հարազա՞տ է իմ փրկութիւնս, մտքի գիտութի՞ւն է, եթէ ոչ, իրական Աստուած բան մը ըրած է կեանքիս մէջ։ Իսկ եթէ պտուղ կը բերես, Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ. «Ամէնը որ պտուղ կը բերէ, կը մաքրէ զանիկա»։ Հիմա գիտէք, սիրելիներ, մաքրել ինչ ըսել է։ Այսինքն, հոտոցը կ'առնէ, արմատին կ'երթայ, կը կտրէ ասանկ։ Այդ կտրելը կը ցաւցնէ։ Կը ցաւցնէ։ Շատ։ Եւ ես ատի վերջերս կը զգամ կոր կեանքիս մէջը, յատկապէս աս վերջերս մի քանի ամիս է, վիճակէ մը կ'անցնիմ, որ ասանկ կարծես թէ Տէրը կը կտրէ կոր ինծի։ Եւ գիտէք, սիրելիներ, երբեմն մեր չսպասած տեղէն կու գան աս կտրուանքի բաները։ Վերջին անձը, որ միտքէդ կ'անցնես, հարուած մը կրնաս ստանալ անկէ, կամ վիճակ մը, որ քեզի բոլորովին կը զգետնէ։ Ես այդ վիճակի մէջ էի, աս համարը կարդացի, Տէրը ըսաւ որ ինծի. «Աղջիկս, դուն պտուղ կը բերես կոր, բայց կ'ուզեմ որ աւելի բերես։ Անոր համար», ըսաւ, «աս ցաւը քեզի կու տամ կոր, մի վախնար»։ Ախ, ըսի, ով Տէր, thank you, thank you, շնորհակալ եմ, ով Տէր, ըսի, իրական ես դուն։ Ասանկով, ասանկ կարծես աւելի արմատացած տեսայ ինքզինքս Տէրոջը վրայ։ Ուրիշ բան մըն ալ նոր պատահեցաւ վերջերս։ Վիճակէ մը անցայ, ասանկ, մէկու մը հետ էր եւ ես բան մը չըրի, բայց անձը նեղուեցաւ ինձմէ, ըսի որ ի՞նչ եղաւ, չեմ գիտեր, կը պատահի, չէ՞, մարդ ենք։ Անշուշտ։ Չես գիտեր դիմացին ինչպէս կը նեղուի, ինչպէս քեզի կը թարգմանէ, ինչպէս քեզի, քու վերաբերմունքդ ինչպէս կը բացատրէ, չես գիտեր։ Ինչ որ է, բարկացաւ, ջղագրգռութիւն, ասանկ, մի քանի օր անհամ վիճակ մը եղաւ, ներողութիւն։ Չերկնցնեմ, շատ բան եղայ ասանկ, փորձուեցայ որ երթամ աս անձը սրբագրեմ, ըսա որ չէր արժեր ասոր համար, պարապ նեղուեցար։ Ամէն ատեն Սուրբ Հոգին բերանս գոցեց, չի խօսիս ըսաւ։ Բերանս կու գայ որ պիտի ըսեմ, չեմ ըսեր կոր։ Ձգեցի։ Ասանկ քիչ մը մէջս պայքար կայ։ Բայց Տէրը միտքս կը բերէ որ աս համարը, ես կ'ըսեմ որ քեզի կը մաքրեմ որ լուռ կեցիր։ Ուրեմն, չի երկնցնեմ, իմ չսպասած մէկ վայրկեանիս աս անձը եկաւ ներողութիւն խնդրեց ինձմէ։ Ես ինչ եղայ հոն, ըսի որ ով Տէր, որքան շնորհակալ եմ որ քեզի լսեցի, մտիկ ըրի, բերանս գոցեցի։ Եւ ես որ իմպալսիվ եմ եւ խօսող եմ, արտայայտուող եմ, լուռ կեցայ։ Եւ միտքս այդ համարը եկաւ, 149-րդ Սաղմոսն է կարծեմ, կը ներէք, ասի չէի ծրագրած ըսել, բայց հիմա Սուրբ Հոգին միտքս կը բերէ կոր։ Սաղմոս 143, որ կ'ըսէ. «Ով Տէր, պահապան դիր իմ բերնիս ու իմ շրթունքներուս դուռը պահպանէ»։ Սաղմոս 143:3։ «Իմ սիրտս չար բանի ետեւէ խոտորելու մի թողուր, որպէսզի անօրէնութիւն գործող մարդոց հետ գէշ գործեր չընեմ ու անոնց համադամ կերակուրներէն չուտեմ։ Արդարը թող զիս զարնէ, այն ողորմութիւն է, եւ զիս յանդիմանէ, այն գլխու իւղ է։ Իմ գլուխս չմերժէ զանիկա, վասն զի անոնց նեղութիւններու մէջ ալ պիտի աղօթեմ»։ Աս համարը Սուրբ Հոգին միտքս բերաւ, ըսաւ որ եթէ որեւէ մէկը քեզի բան մը կ'ըսէ, ցուցմունք մը կ'ընէ, մի նեղուիր։ Ասա հոտոցները որ ես քեզի կը մաքրեմ որ, ընդունիր։ Որովհետեւ, սիրելիներ, եթէ չընդունինք ատիկա, գիտէք ինչի կը նմանինք։ Ուրիշ համար մը կայ, Մատթէոս 28, ներողութիւն, Մատթէոս 21, 18-էն 22, աս համարները ձեզի կարդամ։ Շատ ծանօթ առակ մըն է ասիկա։ Եւ առտուանց երբ քաղաքը կը դառնար, Յիսուս այսինքն, անօթեցաւ։ Ու ճամբուն վրայ թզենի մը տեսնելով, քովը գնաց եւ անոր վրայ տերեւներէն զատ բան մը չգտաւ։ Ու ըսաւ անոր. «Ասկէ ետեւ քեզմէ պտուղ չըլլայ յաւիտեան», եւ իսկոյն թզենին չորցաւ։ Եւ աշակերտները երբ տեսան, զարմացան ու ըսին թէ. «Ինչպէ՞ս թզենին շուտ մը չորցաւ»։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոնց. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, եթէ հաւատք ունենաք ու չերկմտիք, ոչ թէ միայն այդ թզենիին եղածը պիտի ընէք, հապա նաեւ եթէ այս լեռանը ըսէք. "Ելիր ու ծովը ինկիր", պիտի ըլլայ։ Եւ ամէն ինչ որ աղօթքի մէջ հաւատքով կը խնդրէք, պիտի առնէք»։ Հիմա գալով ծառի մասին, որ կը խօսէի որ քիչ առաջ, աս թզենիին գաղափարը, որ մէջս ասանկ տպաւորուեցաւ, թզենին գեղեցիկ ծառ մըն էր, թերեւս ճիւղերը աղուոր տարածած, հսկայ, առողջ, ամէն տեսակէտով դուրսէն տերեւախիտ։ Յիսուս կը մօտենայ, պտուղ չկայ։ Ատիկա կրնայ ըլլալ, Աստուած չընէ, ես ըլլամ, կամ մեզմէ որեւէ մէկը ըլլայ։ Եւ աս պատկերը, որ, սիրելիներ, միտքս եկաւ, այսինքն, դուրսէն կերպարանքը կայ։ Հաւատացեալ ես, այո, կ'աղօթես, պէտք ըլլայ նէ կը քարոզես, դաս կու տաս, կիրակնօրեայ կ'ընես, կ'առաջնորդես, բեմ կ'ելլես, ամէն բան կ'ընես, բայց պտուղ չկայ։ Ի՞նչ է պտուղը։ Այդ պտուղը, որ Աստուած մեզի մաքրելով մէջտեղ կու գայ, քոյրեր եւ եղբայրներ։ Այդ պտուղն է սէր, խնդութիւն, խաղաղութիւն, երկայնմտութիւն, բարութիւն, հաւատարմութիւն, ժուժկալութիւն, հոգիին պտուղը։ Եւ ատիկա, եթէ Տէրը մեր մէջը կ'ուզէ յառաջ բերել, պիտի կտրէ մեզի։ Եթէ ոչ, միայն տերեւախիտ կ'ըլլանք։ Եւ գիտէք, ասիկա դարձեալ յիշեցուց ինծի Երկրորդ Տիմոթէոսի 3-րդ գլխուն մէջ աս համարը, 5-րդ համարը, որ կ'ըսէ. «Որոնք աստուածպաշտութեան կերպարանքը ունին, բայց անոր զօրութիւնը ուրացած են»։ Այո։ Եւ դուն անոնցմէ մէկդի կեցիր։ Այսինքն, դուրսէն ամէն բան օքէյ է։ Անգլերէնով կ'ըսենք՝ we know Christianese։ Այսինքն, անգլերէն հոգեւորութիւն կը խօսինք ամէն բան։ Եւ ասիկա մասնայատուկօրէն հաւատացեալ հոգեւոր ընտանիքներու մէջ մեծցող զաւակներուն կը պատահի, որոնք եկեղեցիի մէջ մեծցած են, թաթխուած են, գիշեր ցորեկ, կիրակնօրեայ, պատանեաց, երիտասարդաց, բայց յետոյ տեղ մը կու գայ, որ մէջտեղ կ'ելլէ, որ իրական չեն։ Տերեւներ է միայն, պտուղ չկայ։ Ուրեմն ասի ալ ձեւով մը ծառի իմաստը, որ կ'ուզէի կոր տալ այս խորհուրդը, որ արմատ կապած ըլլանք, արմատ կապած եւ պտուղ բերենք, եթէ պտուղ կը բերես, սիրելի քոյրս եւ եղբայրս, Տէրը պիտի հոտտէ քեզի, պիտի կտրէ, պիտի խոնարհեցնէ, պիտի ցաւցնէ, որպէսզի պտուղ բերես եւ միայն տերեւ չունենաս։ Եւ աս խորհուրդն էր, որ դարձեալ ուզեցի բաժնեկցիլ։ Այո, Կարին, հարցում Այո, այո, կ'ուզէի ըսել, որ շատ ընտանիքներ ճանչցած եմ, ըսենք թէ կեանքիս մէջ, որոնք հայրով, մայրով հոգեւոր շրջանակի մէջ եղած են, եկեղեցիի մէջ եղած են, բայց ինչպէս որ քիչ առաջ քեզի ըսի, անձնական այդ հանդիպումը չեն ունեցած։ Իրենք կարծած են, որ աս է կեանքը, եւ եթէ ուզած են փարթի երթալ, եթէ ուզած են ընկերով դուրս ելլել, միշտ իրենց ոչ, ոչ ըսուած է պատանեկան ժամանակներուն։ Բայց երբ որ երիտասարդ եղած են, աչքերնին աւելի բացուած է աշխարհին, եւ եթէ այդ հայրը եւ մայրը իսկապէս ինչ որ եկեղեցիի մէջ էին, տունի մէջ չեն եղած, այդ երիտասարդները գայթակղած են։ Եւ ատոր չենք կրնար, ըսենք, մեղադրել, եւ դժբախտաբար ան է, որ ծնողքին գործն ալ կը դադրի պտուղ տալէն։ Բայց երբ որ կը հաւատամ, որ ծնողք մը եթէ իր զաւակը ազատ կը ձգէ, հիմա նոյն ժամանակները չեն, հիմա եթէ նոյնիսկ ազատ չի ձգէ, զաւակը պիտի չի հնազանդի իրեն ծնողքին, բայց անոր համար ես շատ կարեւոր կը գտնամ, որ օրինակ, զաւակ, մէկ զաւակ ունիմ, կը դաստիարակեմ իրեն, կը խօսիմ իրեն, բայց մինչեւ վերջ իրեն ազատ կը ձգեմ, չեմ ստիպեր, օ, գիրքը նայելու տեղ, խաղ խաղալու տեղ, էդիր մէկ հատ համար մը կարդա, որքան որ հասկնաս, կարողութեան չափով։ Այդ բաները երբեք չեմ ուզեր ընել։ Ուրիշ ծնողներ կը լսեմ, որ անպայման պէտք է ընես։ Կ'ուզեմ, բայց միեւնոյն ատեն հանդարտ չեմ կենար։ Ամէն օր, ամէն օր կ'աղօթեմ անոր համար, որ Տէրը իր անձնական հանդիպում ունենայ երազին մէջ, ընկերներու հետ, ուր որ ըլլայ Տէրը ինքը պիտի որոշէ, որ այդ հանդիպումը երբ որ ունենայ, Սուրբ Հոգին հպումը որ ունենայ, ինքը այլեւս պիտի չի կրնայ, ինչ որ ըլլայ իր կեանքին մէջը, ինքը պիտի չի կրնայ իր ճամբան շեղել։ Իսկ ձեւաւորելը շատ սիրեցի, կը յիշեմ եկեղեցին, ժողովի մէջ էինք, աղօթքի ժողովի մը գացեր էի, եւ աղօթած ատենս տեսայ ասանկ ծառ մը, Սնոպարի ծառը չէր, մայրի ծառ, չեմ գիտեր, ասանկ, կարծես թէ մէկը ձեւաւորեր է վերէն մինչեւ վար, եւ այդ ծառը շատ գեղեցիկ կ'երեւէր։ Ուրեմն աղօթքիս մէջ առի եկեղեցիին համար, որովհետեւ եկեղեցիի, ըսենք, նիւթերը կ'աղօթէինք այդ օրը, որ գացած էի, բայց վերջը, շաբաթներ վերջ, տեսայ, որ Տէրը ատիկա յատուկ ինծի համար ալ կը ցցնէ, որ սա շատ լաւ կը հասկնամ, ինչ որ ըսիր, որ Տէրը քեզի ըսաւ, քեզի աւելի գործածելու համար աւելի պիտի ճզմէ, քեզի պիտի ցաւցնէ։ Եւ Աստուած ամէն մէկէնուս տարբեր ձեւով կը ճզմէ, տարբեր ձեւով կը ցաւցնէ։ Նպատակը այդ բրուտի ամանին պէս, որ մաքրէ, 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 փայլեցնէ եւ յաջորդ mission-ին ղրկէ։ Եւ հետաքրքրական է, ինչ որ ըսիր քիչ առաջ, որ քոյր մը քեզի ցաւցուց կամ, ըսենք, վերջը եկաւ, քեզի ներողութիւն խնդրեց, ինչ կարեւոր է, փառք Աստուծոյ, որ դուն անիկա գիտես, որ դուն յանցաւոր չես, գիտես, որտեւ այսօր շատ մը անձեր կան, որ իրենց անձին վրայ կ'առնեն, արդեօք ես ըսի, արդեօք պէտք չէր ասանկ ըսէի, արդեօք ինչու ասանկ ըսի, եւ կը սկսի, կը սկսի, կը սկսի իր մէջի պատերազմը, գիտես, միտքին հետ, զգացումներուն հետ, բայց դուն վստահ էիր, որ անիկա դուն չէիր, եւ անգամներ ալ այսօր շատ կը պատահի, երբ որ մանաւանդ հոգեւոր շրջանակներու մէջ ըլլաս եւ հոգեւոր, ասենք, անձերու ներկայ ըլլաս, շատ անգամներ մենք իրարու կը զարմացնենք։ Եւ այն օրը հոգեւոր քոյր մը ունիմ, ինձ ըսաւ, որովհետեւ մարմինի մէջ ենք։ Այո, այո։ Չենք կրնար կատարեալ ըլլալ։ Մարմինի մէջ ենք։ Այնպէս որ, բայց ինչ որ Յիսուսը մեզմէ կը պահանջէ, այո, մարմինի մէջ ենք, այո, պիտի տկարանանք, բայց Յիսուս շատ խիստ կերպով մեզի կ'ըսէ, որ մի դատեր, մի դատեր։ Այո, այո։ Որովհետեւ շատ դիւրին կրնանք դատել եւ ինչ որ կը դատենք, օրինակ, ես ինչ որ դատեր եմ կեանքիս մէջը, իմին գլխուս եկած է ատիկա։ Տես, մեզի ետ կը վերադառնայ։ Շատ շիտակ է, շատ մեզի կու գայ։ Կ'անիծենք, անէծքը մեզի կու գայ, կը դատենք, դատելը մեզի կու գայ։ Ուրեմն, վերջաւորութեան, Թինա ջան, իսկապէս նեղ ճամբայէն է, որ պիտի քալենք, եւ այդ նեղ ճամբան է, որ դիւրին չէ հոգեւոր կեանքի մէջը։ Շատ շիտակ է, շատ շիտակ ես։ Այո, Կարին։ Այո, աղուոր ըսիր ատիկա ծառի պատկերը, Աստուած ատ համարն ալ որ ինծի տուաւ, արդէն ամուսնութենէս առաջ, որդիները ձիթենիի տունկերու պէս, սեղանի չորս կողմը կ'առնեմ։ Եւ ինչպէս ըսիր դուն ալ, ես ալ շրջան մը շատ ամէն վայրկեան Սուրբ Գիրք կարդացիր, աս ըրիր, տարարա, ետեւնէն ալ տեղ մը եկաւ որ Սուրբ Հոգին ըսաւ որ ձգէ։ Աս իմ գործս է, քու գործդ չէ, դուն չես կրնար հրել, հրմշտկել։ Բայց յստակօրէն ամէն ատեն որ Սուրբ Գիրքը կարդամ, իրենց համար Աստուած համարներ սրտիս վրայ կը դնէ, ատ համար աղօթքի կը վերածեմ։ Եթէ ատեններ հանգիստ զգամ, կը բաժնեկցիմ։ Ատենները ես ինծի կը պահեմ, կ'ըսեմ, Տէր, եթէ քեզմէ է, դուն արդէն կը ցցնես, որպէսզի իմ ընելովս չըլլայ, Աստուծոյ գործը ըլլայ։ Եթէ կ'ուզեմ շարունակել հարցումներուս, հիմա, ասենք թէ ուսուցչութիւն ըրիր 17 տարի, տակաւին կը շարունակես։ Լաւ հարցում է ատիկա։ Ուրեմն, Կարին, Քովիտի ատեն այնքան գէշ եղաւ, դժուար եղաւ ուսուցչական ասպարէզը, երբ որ դպրոց կ'երթայինք in person, միշտ մասքով պէտք է ըլլար, եւ բոլոր ատենը աշակերտներուն հետ, շատ ատեն տունէն online ըրինք, այնքան դժուարացաւ եւ սկսայ տարիքս ալ առնել, առաջուանը չեմ, չորս հատ թոռնիկ կայ, ասոնց ճաշերը կը մտածեմ, մէկ հատ աս աղջիկիս հասնիմ, մէկ հատ տղուս հասնիմ։ Օ, ատի չըսի որ Դաւիթս եւ Մելեթին ամուսնացած են երկուքն ալ, երկուքական զաւակ ունին, տղայ աղջիկ, աղջիկ տղայ։ Երկու թոռնուհիներս 3 օր է տարբերութիւն ունին։ Աղջկաս եւ տղուս աղջիկները 3 օր տարբերութեամբ ծնան։ Ուրեմն ես ասանկ կը քաշուէի, որ որուն հասնիմ, որուն ճաշը հասցնեմ, որուն օգտակար ըլլամ։ Գիտէք, ասոնք ամէնը մարմինիդ կ'ազդէ, ուրեմն տեղ մը եկաւ ամուսինս ըսաւ, որ ալ կ'ուզեմ որ կենաս գործէն։ Երկրորդ տարին է, որ տունն եմ, հիմա չեմ աշխատիր, այսինքն լրիւ չեմ աշխատիր։ Անշուշտ, on the side ասանկ գործ մը ունիմ, որ կը նուագեմ, տղաս ջութակահար է, իր աշակերտներուն եթէ քննութեան պիտի երթան, մրցոյթներու պիտի երթան, կը նուագեմ կամ իրենց քոնսերթներուն կը նուագեմ, այս ձեւով, այսինքն, այդ գործը ունիմ տակաւին, բայց շատ part time բան մըն է։ Բայց հիմակուայ ներկայիս իմ մեծագոյն vision-ս կամ տեսիլքս ըսեմ, որ Աստուած կամաց-կամաց արդէն սկսած է իրականացնել, կենալէս ի վեր քոյրերու ժողովը սկսաւ, որ ունէինք եկեղեցիի մէջ նա ժամանակին, Covid-ին կեցած էր ամէն բան, ուրեմն ետ ձեռք առի եւ սկսանք ամէն շաբաթ տուներու մէջ ընել։ Ոչ թէ որ եկեղեցին չենք կրնար ընել, կրնանք, բայց աւելի, ասանկ, մտերմիկ զգացի տունի մէջը, ատեններ պէտք կ'ըլլայ նէ ծունկի գալով աղօթելու, ատեն եղած է աւելի արտայայտուելու, խօսելու, անշուշտ մենք հայ կիներս ալ միշտ սեղանները կը բանան երբեմն, Այո, ինչ լաւ, հիւրընկալները։ Ինչ լաւ։ Սուրճի շուրջ, պատառ մը, ասանկ, հացի շուրջ, աւելի առիթ կ'ըլլայ վկայութիւններու, հաղորդակցելու եւ ասկէց տարի մը առաջ էր օտար քոյր մը, այսինքն ոչ մեր եկեղեցիէն քոյր մը եկած էր, ըսաւ. «Դուք ինչո՞ւ ասի չէք արձանագրեր»։ Ըսի. «Ի՞նչ պիտի արձանագրենք, մենք մեզի կը խօսինք որ պզտիկ խումբ մըն ենք, ասանկ կարեւոր չէ»։ «Չէ», ըսաւ, «արձանագրեցէք, իրարու ղրկեցէք»։ Okay, արձանագրելու սկսանք, քոյր մը պարտականութիւն առաւ որ արձանագրութիւն ընէ։ Ուրիշ երիտասարդ քոյր մըն ալ ունինք եկեղեցին, ըսաւ որ ասի YouTube-ի վրայ պէտք է դրուի, ըսաւ։ Սկսաւ ինքը դնել, ես լուր չունիմ, նկարս ալ դրած է, ինչ որ է, ես ալ հիմա իմ կարգիս մեր երիտասարդ քոյրերուն կը քաջալերեմ։ Ամիսը անգամը կը փորձենք եկեղեցիի մէջ ընել, իրիկունով, ուրբաթ իրիկուն ընել, որ աշխատող մամաները կամ երիտասարդներն ալ գան։ Աս անցնող ուրբաթ ունեցանք մայրերու օրուայ յատուկ ժողով մը։ Երեք երիտասարդ տիկիններու տուի, որ իրենք Սուրբ Գիրքէն տարբեր մայրերու մասին խօսին եւ իրականութեան մէջ այնքան օրհնութիւն եղաւ իրենց եւ մեզի տարբեր ձայն լսելը։ Եւ հիմա որ չեմ աշխատիր, Աստուած դուռ կը բանայ, ամուսինիս հետ կը ճամբորդեմ, եթէ տեղ մը կանչուի ինքս, եւ մենք անցեալ տարի Նիու Ջերսի համագումար կար, գացինք, այս տարի դարձեալ Հայաստան գացի 2 տարի առաջ, 2 տարի պիտի ըլլայ, նորէն փափաք ունիմ, կը փափաքիմ ապագային անանկ երազանքներ, Միջին Արեւելք, տարբեր տեղեր, Աստուած դուռ երբ որ բանայ։ Եւ սա ալ ըսեմ, որ 17 տարի ես homeschool ըրի, այսինքն տունը երեխաներս դաստիարակեցի։ 17 տարի ատ մէկ շրջան մըն էր կամ season մըն էր իմ կեանքիս մէջ, յետոյ 17 տարի ուսուցչութեան ասպարէզի մէջ մտայ։ Ուրեմն հիմա տարիքս ալ մէջտեղ պիտի ելլէ։ It's okay. 63 տարեկան էի, որ կեցայ գործէն, ըսի որ Տէր, առջեւս 17 տարի եւս մինչեւ 80 ի՞նչ ընեմ, ըսի։ Տէրը ըսաւ որ ես քեզի դռներ կը բանամ, որպէսզի ծառայես։ Եւ հիմա, քանի որ քոյրերու ministry կայ, աւելի կազմակերպուած ենք, հիւրասիրութիւնները եկեղեցիի մէջը, music-ի ասպարէզն ալ քանի որ կայ, նոր-նոր երգեր կը սորվինք, պզտիկ խումբ մը երիտասարդուհիներու կը սորվեցնեմ, իրենք կ'ելլեն կ'երգեն, երբեմն էրիկ մարդոց, եւ ասանկով աւելի խանդավառութիւն կամ նոր եռանդ կը մտնէ եկեղեցիի մէջը։ Եւ Աստուած ինչ որ դուռ բանայ, սիրով, տեսիլքով եւ երազով, կարեւորը որ հոգիներ փրկուին։ Ամէն, պիտի հարցնէի, որ աս կիներու աղօթքի խումբէն կամ ընդհանրապէս ինչ փորձառութիւն մը կրնաս բաժնեկցիլ մեզի, որ օրհնութիւն կրնայ ըլլալ լսողներուն։ Այո։ Անցեալ տարի, ուրեմն, մեր զգացումներու մասին սերի մը ըրի, ասանկ ետեւ-ետեւի, սեպենք թէ նախանձ, բարկութիւն, վախ, ջղագրգռութիւն, վիրաւորուածութիւն, ասանկ բաներ։ Եւ շատ յստակ կը յիշեմ, օր մը բարկութեան նիւթը խօսած էի, պատգամէն ետքը տիկին մը, որ ինձմէ շատ մեծ է տարիքով, շատ դժուար կեանք ունեցած է, բոլորիս առջեւ իր բոլոր կեանքին պատմութիւնը բացաւ առանց ամչնալու։ Ամէն բան։ Կու լայ, կու լայ, կու լայ, կու լայ, կը խօսի, կը խօսի, կը խօսի։ Յետոյ մի քանի քոյրերով եւ սկսաւ խոստովանիլ։ Փրկուած է աս տիկինը, փրկուած քոյր է, եկեղեցի կու գայ միշտ, բայց յաղթական կեանք չէր ապրեր։ Յստակ էր ատիկա։ Ասպէս բոլորը երբ որ թափեց իր սրտէն, մի քանի քոյրերով ձեռք դրինք վրան, աղօթեցինք։ Հաւատացէք, քոյրեր, հաւատա Կարին, աս քոյրը իր աղջիկն ալ կը վկայէ, անկէց յետոյ ազատագրուեցաւ։ Ինչպէս ըսեմ, հիմա անցեալները ես Ղազարոսի մասին խօսեցայ, Յիսուսի հրաշքները կ'ընենք Նոր տարիէն ի վեր, Ղազարոսի յարութիւնը խօսեցայ։ Ըսի որ շատեր կան հաւատացեալներ, որ Ղազարոսի պէս գերեզմանէն դուրս ելած են, փրկուած են, բայց դեռ փաթթուած են։ Այդ փաթթուած վիճակը, այդ վարշամակը պէտք է քակուի, դուրս ելլէ։ Եւ այդ քոյրը ճիշդ ասի եղաւ իր մէջը, քակուեցաւ։ Ալէլուիա։ Քակուեցաւ։ Ուրեմն աղօթքս է, որ հաւատացեալներ իրական քակուին եւ փրկութիւններ ալ ըլլան։ Աղօթքս ասանկ փորձառութիւն ունեցանք։ Եւ մի քանի ասանկ քոյրեր կայ, որ ասանկ խանդավառ են, բան են, ընդհանրապէս երբ որ մէկը աղօթքի պէտք ունի, անմիջապէս աղօթքի նիւթ երբ որ կու տան, անմիջապէս ձեռքը դնենք վրան, աղօթելու կը սկսինք։ Եւ ասանկով աւելի քաջալերանք կ'ըլլայ որ քոյրերու խումբի մէջը։ Այո, եւ ինչ կարեւոր է, որովհետեւ աս պզտիկ խումբերու մէջն է, որ, ասենք թէ բարեկամութիւնը կը շինուի, կը կազմուի, վստահութիւնը կ'ըլլայ, եւ անկէց վերջ արտայայտութիւնները որ կ'ըլլան, եւ երբ որ կը խօսիս, արդէն մէջինդ դուրս կը հանես, եւ անդին կը պարպուիս, բայց միեւնոյն ատեն անձեր կան գաղտնի, կ'ըսեն. «Օ, ես ալ աս բաներէն անցեր եմ»։ Միւսը կ'ըսէ. «Օ, ես ալ մինակս չեմ, ինքն ալ աս բաներէն կ'անցնի»։ Լաւ, ուրեմն ինչո՞ւ չենք խօսիր, ինչո՞ւ չենք արտայայտուիր։ Եւ մենք հայրերը շատ գաղտնապահ ենք, շատ գաղտնապահ ենք։ Օտարները, երբ որ մտիկ կ'ընես, վկայութիւնները կու տան, հիմա չեմ ըսեր, որ անաստիճան, բայց կը տեսնես, որ նոյնիսկ ամէն ծայրահեղ վկայութիւնը, անձին վերջաւորութիւնը ի՞նչ է, պտուղ կը բերէ։ Միայն գեղեցիկ ծառեր, տերեւներ չէ, պտուղ կայ, ուր որ բժշկութիւն կայ, հոն պտուղ կայ։ Երբ որ բժշկութիւն չի կայ, պտուղ չի կայ։ Ամէն։ Ամէն։ Մի քանի հարցումներ կ'ուզեմ քեզի հարցնել։ Եթէ քեզի հարցնեմ, ինչպէս Աստուած այսօր քեզի կը տեսնայ։ Ի՞նչ կը խորհիս, որ Աստուած քեզի ինչպէս կը տեսնայ հիմա։ Իր մէջը արդարացած, Քրիստոսով առողջ հոգեւորապէս, սրբուած, մաքրուած, այո, կատարեալ չեմ ես երբեք, բայց այդ գործողութեան մէջն է Տէրը, բայց ինքը Աստուած ինծի Քրիստոսի մէջն այդպէս կը տեսնէ, արիւնին տակն եմ քանի որ։ Եւ ատիկա ամէն օր կը խնդրեմ, եւ սիրուած, գրկուած Տէրոջմով, ասանկ ապահով կը զգամ իր մէջը, քանի որ իրականութեան մէջ իմ ամենէ մտերիմ բարեկամս է Տէրը։ Առաջին մէջս իրեն կ'երթամ, ամենէն առաջ իրեն կը վազեմ։ Շատ բաներ ամենէն առաջ ամուսինիս կ'երթամ, բայց վիճակներ կայ, որ ասանկ հոգեկան աշխարհի մէջ ամենէն առաջ Տէր կ'ըսեմ եւ կը նստիմ Սուրբ Գիրքս, ինչպէս որ ըսի, ասանկ random չեմ բաներ, անանկ հայ ըլլայ։ Ի՞նչ պիտի ըսես ինծի այսօր, եւ հաւատացէք, սիրելիներ, ճիշդ, Սամուէլի պէս։ Այդ օրուան իմ պէտքիս համեմատ Աստուած բան մը ասանկ կ'ըսէ, ասանկ սրտիս վրայ կը ճնշուի, կ'ըսեմ, «Thank you»։ Պէտք չի ժամերով կարդալ ասանկ, նստիմ, ասանկ սուրբի պէս, գիտես, էշարփ մըն ալ դնեմ։ Ատի չէ։ Երբեմն սրտանց երբ որ կ'երթաս, մէկ բառ մը Սուրբ Գիրքէն այնքան զօրաւոր կը ճնշէ սրտիդ վրայ, որ արդէն դուն սնունդդ առիր, կշտացար։ So, ինքզինքս անանկ կը տեսնեմ, ապահով կը զգամ Տէրոջը մէջ։ Okay։ Իսկ, օրինակ, Առակաց 31-ի մէջ կ'ըսէ, որ շատ կիներ առաքինի եղան, բայց դուն լաւագոյնը եղար, Առակաց 31-ի մէջ։ Այսօր ամուսինդ քեզի ինչպէ՞ս կը տեսնայ։ Ամուսինս գիտեմ, որ ինծի շատ կը սիրէ եւ իմ բարեմասնութիւններս կը գովէ եւ կ'ըսէ, որ առանց ինծի շատ մը իր ministry-ները պիտի տուժի։ Անշուշտ ինքը շատ բաներ ունի, որ անհատական իր բանն է, իր ճիւղն է ատիկա, բայց քանի որ միասին կ'աշխատինք եւ միասին ամէն բան միասին կը որոշենք, որ մէկ որոշում մը, ծրագիր մը, ընթացք մը, ժողով մը միասին կը որոշենք, այդ բանը իմ միասնականութիւնը շատ բան կը զգայ ինծի հետ։ Եւ ուրիշ բան մըն ալ ըսեմ, տարիներ կ'ըսէի, «Ով Տէր, կ'ուզեմ ամէն օր ամուսինիս հետ աղօթել», չէր ըլլար։ Առաւօտեան աղօթքը կ'ընէինք արդէն, բայց առանձին չէինք աղօթեր իրար հետ։ Տարիներ ասի նիւթ ըրի, հիմա որ աշխատանքէն կեցեր եմ, ամէն առտու, ամէն առտու նախ ինծի աղուոր սուրճս կը շինէ, ինքը սուրճը կ'աղայ, կը քաշէ, ձեռքովը կը շինէ, կը բերէ, նախաճաշէն ետքը կը նստինք, կը հաղորդակցինք, նիւթերնիս կը խօսինք, ետքը միասին կ'աղօթենք։ Ասի ինծի համար ամենէ մեծ գոհունակութիւնս է։ So, ինչպէս կը տեսնես իր ամուսինդ, իրարու հետ հաւասար, լծակից, գործակից, իրարու սիրով լեցուած։ Անշուշտ, ամէն բան միշտ կատարեալ չէ, որեւէ մէկ ամուսնութեան պարագայի պէս ալ, քանի որ մենք շատ տարբեր ենք իրարմէ։ Ինքը շատ միտքը գործածող է, ես զգացումներով գացող եմ։ Ինքը հանդարտ է, 10 կը մտածէ, մէկ կը խօսի, ես մէկ կը մտածեմ, 10 կը խօսիմ։ Ոչ ատքան, բայց այսինքն ծայրահեղ ըլլալու համար, բայց Աստուած ասանկ կը շաղախէ մեզի միշտ։ Կը շաղախէ եւ մենք իրարմէ կը սորվինք, երկաթը երկաթին կը սրէ ձեւով մը, այդ գաղափարը։ Ամէն։ Իսկ զգացումներով մտածելը կամ շարժիլը, ատիկա բնաւ նեղա՞ծ է քեզի, որ ինչու այդպէս ես, ինչու, օրինակի համար, երբեք քեզի ատիկա, ասենք, հարց եղա՞ծ է։ No, no։ Քանի որ կը զգամ, որ Աստուած ինծի անանկ ըրած է, որովհետեւ երաժիշտ եմ, այդ արտիստիկ բանը կայ մէջս, մանկութենէս։ Այո։ Մամայէս առած եմ, կարծեմ, մամաս անանկ զգայուն էր եւ վախկոտ ալ էր, ես ալ ատի ունիմ։ Այսինքն, ոչ թէ միտքս չեմ գործածեր, կը գործածեմ, բայց Աստծո փառք կու տամ, որ ամուսինիս ասքան հետ, ասքան տարի է, որ կ'ապրիմ, անքան ինծի բան ըրած է, իմաստութեամբ ուղղած է, որ ատիկա շատ կը գնահատեմ, որովհետեւ սորված եմ երբ խօսիլ, երբ չխօսիլ, երբ լռել, երբ արտայայտուիլ եւ այլն։ Այդ իմաստով։ Իսկ օրինակի համար, քանի որ հովիւի տիկին ես, հեչ օրինակը, գիտես, մարդկային ենք, սխալ արտայայտութիւններ կ'ըլլան, կը պատահին, յոգնած կ'ըլլաս կամ եւ այլն, երբ որ սխալ մը կ'ընես, ատ շատ վրադ կը ճնշէ՞ր։ Այսինքն սխալ ամուսինիս հանդէպ։ No, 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 մարդոց հանդէպ, արտայայտութեան մէջ։ Հասկցայ։ Well, ուրիշ բան մըն ալ, շնորհք մըն ալ ըսեմ կամ Աստուծմէ շնորհք է, մամաս մանկութենէն մեզի սորվեցուցած է անմիջապէս խոստովանիլ։ Եւ տակը կեցէք կ'ըսէր։ Գլուխնիդ մի բարձրացնէք, լռէ, տակը կեցիր, գնա դուն խոստովանիր։ Ուրեմն, դժուարութիւն չեմ ունեցած երթալու խոստովանելու։ Անշուշտ իմաստութեամբ, անձին կախում ունի ինչ է պարագան, եւ կը յիշեմ ատեններ նոյնիսկ այդ առաւօտեան աղօթքներու այդ ընթացքին բոլոր խումբին առջեւ կը խոստովանէի, որ ես աս բաներ ունիմ մէջս։ Նոյնիսկ անգամը համագումարի էինք, քոյրերու համագումարի էինք, ասի տարիներ առաջ։ Այդ բանը զգացի մէջս, որ Սուրբ Հոգին դրաւ սրտիս վրայ, որ խոստովանիր բոլորին առջեւ, որ ատեններ կեցուածքդ ministry-ի ատեն ամուսինիդ հանդէպ շիտակ չէ եղած, եւ դուն կապած ես Աստծո գործը։ Ես բոլորին առջեւ ասի խոստովանեցայ։ Փառք կու տամ Աստծո, որ այդ շնորհքը մամայիս դաստիարակութենէն առած եմ։ Եւ դժուար չէ եղած խոստովանիլը։ Անշուշտ, կ'ուզեմ զգայուն ըլլայ սիրտս միշտ, որ եթէ մէկումը ցաւցնեմ, երթամ անմիջապէս շտկեմ։ Չեմ գիտեր, եթէ շիտակ ձեւով կրցայ պատասխանել։ Այո, այո, որովհետեւ անգամներ քիչ առաջ ինչպէս որ ըսի, մարդ ենք, կը սխալինք, ատիկա, օրինակի համար, բամբասանքի մասին էր, օրինակի համար, դատելու մասին էր, բայց անգամներ որպէս հովիւի կին, քանի որ դիրք մը ունիս եւ սխալեցար, մեղք չէ, սխալեցար։ So, ան է որ ըսել, ուրեմն, երբ որ կը խոստովանիս, առաջին մէկ ատենէն արդէն քու վրայէդ վերցուցած կ'ըլլաս։ Այո, այո։ Փառք Աստուծոյ։ Այո, շատ մեծ, շատ հարուստ կեանք մը ունեցած ես մանկութենէդ մինչեւ հիմա, եւ հետաքրքրական է, որ յաջորդին Աստուած քեզի ինչ դռներ պիտի բանայ։ Դուն իրեն ըսիր, ինչ պիտի ընեմ 63-էն վերջ, նայինք Տէրը մինչեւ 80, 85 ինչ պիտի կատարէ։ Ամէն։ Քոյր մը ունինք, քոյր մը ունինք, ինձ կ'ըսէ, որ դուն ոսկի դգալով մեծցեր ես։ Yeah. Այսինքն, իրապէս, իրապէս, ամէն ատեն որ, մանաւանդ երբ որ փիանոյին վրայ կը նստիմ եւ worship music կը նուագեմ, հոգեւոր երգեր, anytime, կ'ըսեմ, Տէր, աս ինչպէս մատերէս կ'ելլէ կոր։ Այո, երաժշտական ուսուցմունքը կայ, այդ վարժութիւնը, classical training-ը կայ, բայց ասանկ ուղեղիս մէջը կը դառնայ, կը դառնայ առանց կենալու, կը զգամ, որ ասանկ օծութիւն մը կայ վրաս, որ ինձ մէջ է։ Գերբնական է, ես չեմ ասիկա։ Քանի որ եթէ ես ըլլամ, նորէն ատ պիտի գամ որդի ատ գաղափարին, ես եմ որդը եւ դուք ճիւղերն էք, ըսաւ Յիսուս, առանց ինծի բան մը չէք կրնար ընել, ըսաւ։ Եւ միտքս դարձեալ կու գայ կոր ատ հրաշքը, որ աշակերտները մինչեւ առտու ձկնորսութիւն ըրին, քանի անգամ ատ ուռկանը նետեցին, աջ, ձախ, ամէն տեղ, մէկ Յիսուսի խօսքն էր, որ հազարաւոր ձուկ ելաւ, Մէկ անգամ յարութենէն ետք ալ 153 հատ ելաւ Պետրոսի եւ վերականգնումի ալ պատմութեան մէջ։ Ուրեմն ես չեմ, I don't count կ'ըսեն, ես զերօ եմ, եթէ Աստուած չընէ։ Քանի որ իմ բոլոր կարողութիւնս մէկ երկվայրկեանի մէջ կրնայ երթալ։ Աստուած չընէ, մամաս կ'աղօթէր, աղջիկս, Աստուած մատերդ պահէ կ'ըսէր։ Այսինքն, կեանքի մէջ ամէն բան կը պատահի։ Այո։ Աստուծոյ շնորհքն է։ Միայն Աստուծոյ շնորհքն է։ Ամեն։ Շնորհակալ եմ, շատ հետաքրքրական էր եւ վստահ եմ, որ անոնք, որոնք լսեցին քեզի, ամէն մէկը իրեն պէտքը առաւ, եթէ հովիւի կին է, եթէ երաժիշտ է, եթէ homeschooling կ'ընէ, եթէ մամա է, բայց կը քաջալերես մայրերուն, որ homeschooling կ'ընեն։ Կը Հա, ատիկա քաջալերես։ Էլ մոռցայ ըսելու դա, բան, Կարին։ Հիմա հարսս homeschool կ'ընէ։ Հարսս երկու զաւակ ունի, 10 տարեկան եւ 6 տարեկան, թոռնիկներուս։ Եւ շաբաթը մէկ անգամ կ'երթամ, ես ալ իրեն կ'օգնեմ, քանի որ ճիշդ նոյն curriculum-ը կը գործածէ, ինչ որ ես դպրոցը վարժ եմ արդէն։ Մէկ անգամ կ'երթամ, տղուն հետ կ'օգնեմ։ Այսինքն իր առաւելութիւնները ունի եւ անպատեհութիւններն ալ ունի, ատ բանը որ մամային յոգնութիւնը շատ է։ Հիասթափութիւն կայ, exasperation, այսինքն յոգնի, մաման կը յոգնի, ատոր համար կը փորձեմ օգնել, եթէ ճաշով է կամ դասով է, բայց եւ այնպէս, նոյնիսկ հոգեւոր դպրոցներու մէջ, որ ես ալ դաս տուի, հոսանքը հոն է։ I mean, homeschooling-ի ալ հոսանքը հոն է։ Աստուած թող պահէ մեր երեխաները։ Կը քաջալերեմ, եթէ մայր մը կրնայ ընել, եւ ես գոնէ երբ որ կ'ընէի, տարուէ տարի կ'առնէի։ Չէի ըսեր, ես 10 տարի պիտի ընեմ։ Չեմ գիտեր։ Չեմ գիտեր առջեւս ինչ կայ։ Տարուէ տարի կ'առնէի, տարուէ տարի, ով Տէր, այս տարուայ ալ շնորհք տուր, յետոյ Աստուած արդէն կամաց-կամաց ասանկ, կարծես թէ ձեւաւորեց եւ փոխեց իմ ընթացքս։ Կը քաջալերեմ, այո, քանի որ յստակօրէն հոգեւոր բանը, այդ դաստիարակութիւնը յստակ է, կը տեսնես ուղղակի homeschool եղած պզտիկներուն վրայ, քան թէ մանաւանդ public կամ ուրիշ դպրոց գացողներուն, բայց at the end of the day, Աստուած է որ պիտի պահէ, ոչ իմ homeschooling-ս կը պահէ, ոչ հոգեւոր դպրոցը կը պահէ, ոչ մէկ դպրոց, միայն Տէրն է որ, եթէ Տէրը չշինէ տունը, մենք պարապի կ'աշխատինք։ Ամեն, ամեն։ Հետաքրքրական է, որ մայր էիր, homeschooling ըրիր, ուսուցիչ էիր, պաշտօնեայ էիր, բայց հիմա այլեւս զաւակներդ մեծցան, պաշտօնեայ չես, հիմա այլեւս 24 ժամ կրնաս Տէրոջը պաշտօնեան ըլլալ, չեմ ըսեր որ առաջ չէիր, բայց հիմա այլեւս դուն քուկին եւ Տէրոջը աժենտան է որ պիտի ընես։ Աչք կ'ուզէիր աղօթքով մը վերջացնենք։ Ինչու՞ չէ, ինչու՞ չէ։ Ես աղօթեմ կամ դուն կ'աղօթես, Կարին։ Չէ, դուն կ'աղօթես։ Եթէ կ'ուզես, կամ խօսք մը, եթէ կ'ուզես ըսել, ինչ որ դուն կը զգաս։ Բաւական բան ըսի արդէն, կարծեմ պէտք է եզրափակենք։ Աստուած օրհնէ բոլոր ունկնդիրները, ուր որ էք, աշխարհի տարբեր տեղերը, եւ կը քաջալերեմ Կարինը, որ այս սքանչելի գործը կ'ընէ, տարբեր անձեր կը հարցազրույց կ'ընէ, տարբեր կեանքի կալուածներէ, տարբեր տարիքներով, տարբեր ենթահողերով, մայր է, մեծ մայր է, երիտասարդ է, հովիւ է, պատանի է, ինչ որ է, Աստուած քեզի ալ, Կարին, պտղաբեր ընէ, այդ հոգիով որ լեցուած ես, աւելիով աղօթքդ պատասխանէ։ Եւ ինչպէս այդ համարը որ կարդացի քիչ առաջ, ինչ բան որ աղօթքով կը խնդրէք, եթէ լերան ըսես կը տեղափոխուի, հաւատա, հաւատա, ինչ որ իր կամքին համեմատ է անշուշտ։ Աղօթենք։ Ամեն։ Երկնաւոր Հայրս, սրտանց փառք կու տամ քեզի այս առիթին համար, ասիկա դուն վերէն տնօրինած էիր։ Մենք տարիներ կ'երթանք, 50 տարիէն աւելի Կարինին հետ բարեկամութիւն ունինք, լուր չունէինք, որ օր մը, մայիս 6, 2025, մենք ասանկ պիտի ծառայենք քեզի, եւ այսօր, Տէր, այս ունկնդիրները, որոնք կը լսեն եւ պիտի լսեն տակաւին, ինչ կեանքի փորձառութիւններ որ ունին, ամենէն առաջ կ'աղօթեմ, որ ամենն ալ վստահ ըլլան, որ փրկուած են, անուննին գրուած է կենաց գրքիդ մէջ, պտղատու ծառեր ըլլան, Տէր, եւ ոչ թէ միայն տերեւախիտ, ալ պտուղ բերող։ Եւ եթէ կան քոյրեր եւ եղբայրներ, որոնք պտղաբերութեան աս ընթացքին դուն իրենց կը ցաւցնես, կը մաքրես, իրենց շնորհք կու տուր, որ դիմանան, քանի որ ետքը լաւ է։ Իրիկունը լաց կայ, բայց առտուն ուրախութիւն կայ։ Իմ սուգս պարի փոխեցիր, կ'ըսէ, ով Տէր, խօսքդ։ եւ քուրձս ինձմէ հանեցիր, թող ատիկա ըլլայ իրենց։ Ան որ կը ցաւի կոր հիմա, ով Տէր, ան որ վիրաւորանքի տակ է, փոխէ, Տէր Յիսուս, իրենց իրիկունը առտուայ դարձուր եւ իրենցմէ քուրձը հանէ եւ իրենց նոր երգ դիր իրենց բերանը։ Շնորհակալ եմ, Տէր, օրհնէ բոլորս, մասնաւոր Կարինը, իրեն առողջութիւնով օրհնէ, հոգիի, մարմինի եւ իր սահմանները ընդարձակէ։ Յիսուսի անունով խնդրեցի։ Ամէն։ Ամէն, ամէն։ Սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, կխնդրեմ, որ տարածէք աս վկայութիւնը, զրոյցը Աստուծոյ փառքին համար, եւ ըլլայ, որ քու կեանքիդ մէջն ալ դուն տեսնաս աճումը, տեսնաս պտուղները քու կեանքիդ մէջ, բայց կ'ուզեմ ան ալ ըսել, որ ծառ մը երբ որ կը ցանենք, շատ շուտ պտուղ չի կրնար տալ, նայած ինչ ծառ է, մանաւանդ ըսենք, թերեւս թուզի ծառը, կարծեմ 7 տարի կ'ուզէ մինչեւ որ պտուղը սկսի տալ, այնպէս որ ատեններ պտուղը երբ որ չենք տեսնար, չի յուսահատինք, սպասելու ժամանակ մը կայ, եւ այդ սպասելը Տէրոջը ժամանակն է, քու ժամանակը չէ, ոչ ալ իմ ժամանակս է, Տէրոջը ժամանակն է։ Ամէն։ Եղիր օրհնուած Յիսուսի անունով, բարի շաբաթավերջ կը մաղթեմ քեզի։ Ամէն, շատ շնորհակալ եմ, Թինա։ Bye bye. Bye bye.